nos programa Bista Profétiko. Awe un bia mas, konhunto ku nos gran amigu Steven Cristina, nos ke presentá bo e programa awe ku ta titulá Dilanti un mundu den krísis di Coronavirus, Kua ta nos aktitut pa ku esaki? Anto awe nos ke pa bo sinta riba bo stul, si bo ta sintando kaminda bo ta, pa bo por tuma bo tempu pa analisá kada punto ku nos ta bai trata. Pasobra e programa awe ta speshalmente pa abo, pa asina bo por haña tur e informashonnan nesesario ku lo bai yuda bo, ekipá bo i pa konhunto nos por pasa dor di e krísis ku nos ta den. Pero promé ku nos por sigui, laga nos duna un bista, un ilustrashon kiko tur nos lo bai trata den e programa aki. Enton nos lo mira ku e promé punto ku nos lo trata ta Kiko ta Coronavirus? Kual nos a duna un deskripshon kòrtiku. Si ainda abo kisas no tabata sa kiko ta Coronavirus, nos lo duna un parti di informashon riba esaki. Tambe nos lo mustra e parti di ki prekoushon nos por tuma awe pa evitá di haña e vírus aki, ki lès nos por siña di e otro pandemianan ku ta tin den pasado, pasobra esaki no ta promé naturalmente, tabata tin algun kaba. E otro punto ku tambe nos ta mira ta, Coronavirus kisas ta kastigu di Dios pa ser humano? Unda e pandemia di coronavirus aki ta bai hiba mundu? Kon pa nos por tin pas i trankilidat den un pandemia òf kualke krísis? Esaki ta un pregunta masha importante, pasobra hopi di nos kisas awe ta sumamente preokupá. Nos no sa unda nos tin ku bai. Anto importante ta ku nos por tin kontesta riba kada un di e preguntanan aki pa asina abo, si akaso bo tin strès, Bo tin preokupashon ku esakinan tur bo por yega na por vense. Anto di shete punto tambe ku nos lo trata ta kua ta e remedinan natural ku ta indespensabel ku nos mester tin den e tempunan aki, no solamente den e tempunan aki, pero den nos bida diario ku nos lo bai tin. Di ocho punto, ki vitamina òf yerba natural nos por usa pa fortifiká nos sistema defensivo? Nos ta pensa Mas informashon enkuante nos sistema defensivo i diferente remedi naturalnan i vitaminanan ku por usa. Punto nuebe, Ki terapia natural por nos por usa pa fortifiká nos sistema defensivo? Sumamente importante. Si bo tabata sa ku tin terapia natural ku bo por usa pa oumentá bo sistema defensivo, sòru pa bo keda klabá Riba bo stul pasobra bo ta bay a sa tur e informacion aki. Anto di ultimo punto cu ta un punto mas importante cu ta bendicionnan cu nos por ricibi for di e pandemia aki. Anto ta importante pa nos sa for di tur situacion con malo cu e por ta semper algo bon por sali for di dje. Anto nos ta bay enfoca riba e diferente cos bonnan cu nos cada uno por ricibi for di esaki. Anto promé ku nos bai drenta den kada un di e puntonan aki, nos ke pidi Steven ku por hiba nos den un palabra di orashon paso nos sa ku tur kos bon ta kuminsá ku Dios, anto den e kuadra aki nos ke pidi Dios pa guia nos i abo tambe ku ta sintonisando nos ke por duna abo e sabiduria i komprendementu pa asina tur lokual ku nos ta pasa den dje por ta di gran bendishon tambe pa abo. Steven. Ok, laga nos resa. Tata di amor, awe Nos ke bai den bo palabra, Tata, nos ke studia tambe rondó di e tema aki, Señor, kiko ta e mensahe ku abo ke duna nos, ki ta e lès ku bo ke siña nos, Tata. P'esei awe miéntras ku nos ta bai habri e tema aki, duna nos sabiduria, Señor, guia nos pa medio di bo Spiritu Santu, i tambe tur ku ta wak i skucha, Tata, por komprondé, Señor, e mensahe ku abo ta manda pa kada un di nos. Danki Tata, nos ta konfia ku bo guiansa di bo Spiritu Santu. Nos ta pidi esaki den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Amen. Danki Steve. Ok, enton manera nos a mira punto number uno ku nos tabata tin ta kiko ta coronavirus. Trobe mi ta kere mayoria di nos lo sa esaki, nos a wak diferente discursonan na television, via telefon, whatsapp, internet, tur e formanan nos por haña diferente informacion y den breve nos ke tog duna algun informacion cu ya caba a ser duna kiko ta coronavirus. Coronavirus ta simplemente. un grupo grandi di e famia di vírusnan kual ta kousa enfermedatnan ku ta varia for di grip komun te na enfermedatnan mas servero manera pulmonia, mers i SARS. Síntomanan ku nos por haña, Síntomanan komun ta kuminsá na hende por tin temperatura haltu, ke men e ta haña keintura manera ta wòrdu bisá den boka di pueblo, tosamentu, rosea kòrtiku, difikultat ku halamentu di rosea, doló di kurpa, doló di múskulo, tur esakinan por ta síntomanan ku ora un hende kuminsá haña por ku por ta un indikashon ku e por tin e vírus di korona. Anto tin síntomanan ku ta muchu mas severo, kaminda ta mustra bo ku ta keinturanan haltu ku ta 38 grado bai mas haltu. Bo por haña pulmonia, mal funshonamentu di nir, kòrda bon si nos nir no ta nos kuminsá haña mal funshonamentu di nir ta un kaso bastante grave, oke. Anto e kaso, e klimaks ta, manera ta skibí akinanan, ku morto. Oke, anto banda di esei e parti di kon e hende ta hañ'ele, e transmishon di dje, manera e World Health Organization ta mustra ta ku dor di tosa òf nister di personanan infektá òf mishi ku ophetonan kontaminá. Oke, esei ta en breve nos por a mira kiko ta coronavirus. Nos no ke bai den muchu detaye den e área aki pa motibu ku e ta un virus ku ta yòn, dus ainda nan ta hasiendo diferente investigashonnan pa asina por sa kiko e realidat e ta, kon e ta funshoná, kon no. Anto nos no ke bai den muchu detaye. Anto den e kuadro aki nos ta sigui bai na otro puntonan ku si ta nos ta haña mas informashon riba dje anto ku por yuda nos kada uno pa por mira kon nos tambe tin ku prepará. Ok. Punto dos ku nos ke trata tambe awe ta mustra nos ku ki prekoushon nos por tuma awe pa evitá di haña e vírus aki. Entonces esei mi ta kere mayoria di nos ta skuch'el diariamente, laba nos mannan ora nos ta tosa, Pone man na bo boka ora bo ta tosa, ora bo ta supla nanishi. Tur esakinan e parti di kushinamentu, pa bo kushiná bo kuminda bon, pa bo e parti di kontakto ku hende, pa e partinan ei pa bo por avoid pa bo tin kontakto muchu serka ku otro, manera asta menshoná ku por tin un distansia di dos meter, p'esei nos por mira tambe ami ku Steven nos no ta hopi serka di otro pa tene prekoushonnan aki tambe pa asina nos tambe por ta kumpliendo ku ta e puntonan ku tambe ta wòrdu stipulá pa ku e parti di coronavirus. Anto tambe ta mustra tambe pa e parti di pa nos tin ménos kontakto ku animalnan e wild animals nan. Manera ta bisa nan diferente animal manera baka, vleermuis, e animal diferente animalnan pa nos tin ménos kontakto ku nan pasobra kisas nan tambe por tin por ta kontaminá ku e vírus di korona. Ok, dus esei ta puntonan di prekoushon ku ta wòrdu duna na nos komo ser humano, nos komo habitantenan, no solamente di Kòrsou so, pero di henter mundu tambe. Ok, otro punto ku nos ta mira tambe ku ta duna ta pa nos por usa hand sanitizer pa laba nos man ku habon, pero den mesun parti aki nos ta mira ku Tin un peliger den e parti tambe di hasi kos dimas. Mesun kos un hende ku supla su nanishi dimas, e nanishi ta yega na eritá. Mesun kos tambe nos awe, si nos ta usa demasiado, por ehèmpel ta masha komun awe ku masha hopi hende ta usa hand sanitizer kada un minüt, kada sinku minüt, kada un ratu nan ta usa hand sanitizer. Anto riba nos kueru nos tin algu ku yama e yama skin flora. Esto e ta un un protekshon ku tin riba nos kueru. Anto si ta konsistí di mikroorganismonan, bakterianan, anto si kada momentu nos keda usa e hand sanitizer nan na nos man, kiko nos ta hasi? E bakterianan ei ku ta protehá nos kutis, nan e ora ei nos ta kita nan for di e trabou ku nan tin ku hasi. Anto ki ta bira? Nos awor en bes ku e e sanitizernan ta yudando nos, awor nos ta habriendo espasio pa virusnan por drenta fásilmente. Ok, anto esaki ta un di e partinan ku nos ta bai toka mas despues, e parti ku den tur kos ku bo ta hasi, bo mester tin, bo mester hasiel balansá. Práktikamente tur kos dimas ta hiba na problema. Anto den e kuadro aki tambe ora nos wak e parti di hand sanitizer tambe ta un problema. Anto meskos nos por mira por ehèmpel riba pantaya ku ta mustra tambe e ta bisa bo too much hand sanitizer could increase your risk of coronavirus. Dus e e e e personanan aki mirror den e kuadro aki nan ta duna nan a bai asina leu ku nan ta asta bisa ku si bo usa asta dimas Bo ta habri espasio ku bo por risibí coronavirus. Ok, anto den e otro e otro un parti ta mustra ku bo por haña kualke infekshon. Dus e no ta mará solamente na corona pasobra awe nos tin corona, pero mañan por tin kualke un otro virus. Dus pa bo keda kòrda punto importante, balansa den tur kos. Anto algu ku promé ku nos sigui ku ku ta importante tòg pa nos toka, Anto Steven, esaki ta algo interesante tambe. Mi ta tende hopi bia, of mi a tende ultimo dianan aki, kaminda ku tin manera un bringamentu entre ken tin fe i ken no tin fe. Anto nan mi splika den e kuadro aki. Den e kuadro ku hende ta wak ku hende ku usa hand sanitizer, hende ku laba su man ku abon, hende ku usa e mondkapje, hende ku ta den garantena na kas, ku ta parse ku e hende ei no tin fe. Anto esun ku tin fe, aparentemente ta esun ku ta hasi tur kos, kana hasi, kana bai unda ke ke, pasobra e ta wak ku fe, e tin fe ku Dios ta protegé, Dios ta ward'é, anto ku tur otro kosnan ku e otro hende ei ta hasi, ta lokura. Anto kon nos tin ku wak e e e e e parti ei? Eigenlijk bo no tin ku yama ni ahorita mir'é en ta kuestion di ku bo no tin fe. Berdad ora ku bo bisa bo bo ta protehá bo mes ke men ku bo no ta kere. Di berdad mi ta kere si un hende, mi ta kohe un ehèmpel, si un hende bisa ok Dios ta protehá mi pero un outo ta bini e ta bula su dilanti gewoon. Ke men e outo di e tin ku bula over di dje òf algu di un paso so e outo no por dal e. Pasobra e tin fe ku Dios ta kuid'é anto lógikamente bo tin un para warda e outo pasa bo por krusa kaya. Esei ta lok. Dus di e parti ei ora nos mir'é bo ta bisa di e virus ya bo ta konfia ku Dios ta kuida bo lógikamente pero di bo banda tambe bo por hasi loke ta na bo alkanse pa hasi. So tin hende ku a kuida aña tur. Dus bo bida mester den man di Dios tur ora bai, pero bo ta konfia ku Dios kuidau, pero abo di bo banda tambe bo ta kuida bo mes. Korekto, anto e e e parti ei ta hopi importante bèrdat, anto si mi wak ku hopi bia nos komo hende ta yama e akto di asumí algu nos ta yam'el fe. Anto esei ta un peliger ku ku ta hopi grandi pa hende awe ku e ta asumí ku tal kos ta asina, anto e ta asumí, e ta kere kos dje tantu ku e ta yam'el de fe. Anto fe ta simplemente ku kere tur lokual ku Dios bisa. Anto den e kuadro aki, kiko Dios a bisa, esei nos ta haña den su Palabra. Ke men pa un hende haña fe, e mester kome di Palabra di Dios. Mas e alimentá su mes ku Palabra di Dios, mas su fe ta oumentá, mas e ora ei e por kana segun boluntat di Dios. Enton riba e e e punto simpel aki nos ta mira ku Dios no solamente ta bisa nos ku nos tin ku kere den dje, kere den su Yu Hesus, e ta bisa nos tambe kon nos tin ku mantené nos kurpa. E ta bisa nos tambe ku ora bo tin kasonan kaminda tin virusnan ku ta pega, ku ta importante pa por tin karantena. E ta bisa bo kon pa bo por purifiká kos, kon pa kos ta purifiká, kon pa bo tin e parti higiene. Dus tur esakinan Dios ta instruí nos. Dus e hende ku kere loke Dios bisa, ta e hende yori ku ta bai hasi tur e kosnan ei pa por kuida su medio ambiente i su kas tambe. Dus ta netamente esnan ku hasi esei, eigenlijk ta esnan ku ta bibando e fe. I kontra el esnan ku ta djis para na kantu òf djis bisa, No, ami tin fe, esun ei no tin fe. Oke, esei ta un punto ku djis nos kier a toka ku su ta. Algu tòg ku hopi hende awendia, hopi hende último dianan aki tin manera un bringamentu, tin algun puntonan di diskrepansia, esun ta bisa tal e otro no, anto tòg pa nos por pone un klarifikashon riba dje, anto ku nos por mira klaramente ta hende ku sigui loke Palabra di Dios bisa, ta hende ei ta praktikando fe. Ok, anto ora nos ta sigui mesora pa nos punto number tres, nos punto number tres. Ok, punto number tres ta bisa nos ki les nos por siña di e otro pandemianan ku ta tin den pasado. Manera mi a menshoná kaba, e pandemia ku nos ta den dje awor aki no ta e promé pandemia. Ok, pero pa promé ku nos kontestá e pregunta ei, ta importante pa nos por sa kiko ta un krísis. Ok? Anto ora nos wak, un krísis ta kualke evento ku ta hiba na un situashon peligroso i instabil, afektando individualnan, gruponan, komunidatnan i henter un sosiedat. Ok? Dus ora nos papia di krísis, ta mustra ku ta kualke evento ku ta hiba na un situashon peligroso i instabil, anto ku ta afektá kada un di nos. Anto siguiente punto ta importante ku nos mester sa su definishon ta epidemia. Un epidemia ta deskribí un ekspanshon di un malesa riba un área amplio i ku ta afektá un gran parti di e poblashon òf kualke problema ku a krese for di kontròl. Oke, anto e último parti ta bisa nos un epidemia ta un evento kaminda un malesa ta kontagiando otro aktivamente i di otro banda un pandemia ta kaminda un malesa kontagioso ta kontagiando riba nivel mundial. Ok, dus ku e definishon aki nos ta mira ku un pandemia ta na momento ku un epidemia, el a kuminsá na un epidemia kaminda den e kaso ku nos tin e malesa coronavirus, Kaminda ku a kuminsá riba nivel nashonal den kuadro ki nan a geef an na China, pero si nos wak den transkurso di dianan, simannan i lunanan, e epidemia ki a sigui oumentá ku e bareranan pasa pasa riba áreanan di paisnan i sigui bai te ku el a yega serka nos aki na Kòrsou. Anto den e kuadro nos ta mira ku n'e momento ku un epidemia Sigui avansá asina e ta wòrdu yamá un pandemia, paso e influensha di dje, e impakto di dje ta riba nivel mundial. Anto e pregunta ta, ki lès nos por siña for di e pandemianan ku ta tin den pasado? Anto un di e pandemianan ku nos ta bai enfoká riba dje ta esun di e Spanish Flu, kual a tuma lugá nos wak for di 1917, Algun ta bisa ku ta na Merka el a kuminsá, otro ta menshoná China, pero e punto ei no ta dje importante ei, e punto ta ku nos sa ku ta tin un Spanish Flu. Anto den e kaso ei e Spanish Flu ta wòrdu mirá komo e pandemia di mas grandi i mas temibel ku mundu a konosé, ku kasi 50 miyon persona, tin ta bisa 60, tin ta menshoná 100 miyon, pero ta Hopi miyones di hende a perde nan bida pa motibu di e pandemia aki, ku tabata un virus, ku tabata un Spanish flu, ku tabata pega hendenan, hendenan tabata wòrdu kontagiá tin ta bon awe mainta, anochi nan ta kai muri gewon. Anto esaki tabata algu ku a marka historia. Anto for di tur historia tin lès ku nos por saka pa awe. Oke, anto si nos wak un di e lèsnan ku nos ta mira ku den pasado a tuma lugá anto ku nos por haña un lès for di dje awe, kaminda ke ta mustra ku nos tin ku enkurashá otro pa mantené higiena. Oke, mester tene higiena. Higiena no solamente pa bo mes, pero alrededor di bo tambe, bo hogar, Rond di bo kas, tur kaminda den bo outo bo mester tene e parti higiena. E kosnan mester ta limpi. Ke men di, si awe kisas bo tin problema pa bo tene kos limpi, bo tin ku kuminsá tuma tempu pa bo por purba tòg, pidiendo Dios di su ayuda pa bo por kuminsá mantené bo mes n'e parti higiena. Oke? Otro punto tambe ta ku e víktimanan ku nan tabata ta ku tabata tin e e e virus. Nan tabata laga nan den lugánan isolá. Pues ta lèsnan ku nos por siña. Nan tabata, nan a sera tur e skolnan. Skolnan a wòrdu será den e tempu ei. Nos ta mira un punto tambe ku nan a mustra ku nan tabata ta enkurashá hendenan pa nan por kome bon. Dus pa nan por nutri nan kurpa korektamente. Den e parti di nutrishon aki nos ta bai yega mas despues riba dje tambe pa nos por duna tepnan balioso Kiko ta lokual ta nifiká kome bon? Oke, dus, manera nos a menshoná, pa bo keda sintá pasobra bo tin hopi informashon speshal pa abo tambe. Oke, otro punto ku nos ta mira ta ku evitá di duna man òf brasa òf sunchi. Tur e puntonan ei, kòrda bon, nos ta papia di diesnuebe, diesocho, ku ta kasi 92 aña pasá. Tur esakinan nan a siña for di e pandemia ei. Anto si nos wak bon awe, poko poko ta tumando e mesun medidanan tambe ku a wòrdu tumá for di e tempu ayá. Ok, otro punto tambe ku nos ta mira ta ku ta mustra ku den Estados Unidos skolnan, iglesianan, sinemanan, tur lugá públiko nan a sera, nan no por a keda habrí mas. Funerarianan a wòrdu restringí pa 15 minuut. Anto a pone un un garantène nashonal. Viaheronan ku mester a keda isolá promé ku nan por drenta pais. Si nos wak atrobe, diferente di e puntonan aki ta poko poko puntonan tambe ku a wòrdu apliká na Kòrsou. Dus nos ta mira kinanan ku loke tabata ta den pasado ta e mesun kos ku awe tambe ta aplikando den un pandemia. Ok, òf den e pandemia ku nos ta den dje. Ok, otro punto ku nos ta mira tambe ku leinan nobo ku a wòrdu imponé. Esaki tambe ta ta puntonan puntonan importante pa nos para ketu na dje. Ke men lòs ku tin kosnan bon tambe ku a wòrdu hasi, pero tambe tin leinan ku a wòrdu poné, anto kisas tin leinan ku ta bai kontra nos propio libertat òf leinan ku ta bai kontra Lokual ku un tempu nos tabata kere òf tabata fundeshi di e pais. Ok? Otro punto tambe nos ta mira ku ta bakunanan a yega, den e kaso aki, den e tempu ei, nan a yega na e konklushon ku bakuna ta e mihó método pa por bringa e vírusnan di grip. Anto na 1940 e promé bakuna haña su lisensia na Estados Unidos. Ok, anto e ultimo punto tambe ku nos ta mira aki nanan ta ku e sistema ekonómiko ta frágil. Despues di e pandemia di 19, 18, nan a mira ku e sistema ekonómiko tambe ta frágil. Dikon mi ta bisa frágil? Si nos mira e pandemia aki ku a kuminsá si nos wak den yanüari, tòg? Sí. Korekto. Si nos wak den yanüari el a kuminsá. Anto awe nos ta den mart. Si nos wak kon merkado internashonal, kon e e e stocknan, e bondnan, tur e tipo merkadonan e tantu na Europa komo Estados Unidos tur a kai severamente. No papia di Dow Jones, no papia di SP 500, tur e diferente Merkadonan ei tur a risibí slanan masha duru. Nos wak euro mes kon el a ba, un kaida enorme. Pound sterling. Dus nos ta mira ku den ménos ku dos siman tabata tin kos, tabata tin di e e e monedanan òf den e kaso aki tambe e stòknan ku a kai 70%, 60%. Dus bo tin ku wak ku awe por ehèmpel bo ta bal, Steven, un miyon, anto djawe pa mañan bo ta bal 100.000. Sí, baha drástiko. Baha drástiko. Dus e ta mustra bo ku e sistema ta frágil. Pero for 19, 18 ya kaba nan a yasa nan tabata tin indikashon di esei. I awe nos ta na 2020 ku tambe nos ta mira kon frágil e sistema ekonómiko ta, ku awe masha miyones òf miyones di hende ta pèrdiendo trabou i lo bai pèrdè trabou i diferente kompanianan lo bai sera. Dus nos ta mira ku lòs ora e pandemia, ora e vírus aki bai bai yega ku ta bira kontrolabel, ainda nos tin ku bai wak kon awor pa por deal ku e diferente problema ekonómikonan ku tin. Tur e informashonnan ku mi ta duna aki, un bes aki nos ta bai wak dikon ta importante pa por komprondé e parti di ekonomia ku ta frágil. Pasobra dor ku ekonomia ta frágil, e ta hiba ku hende ta bai demandá un otro un ekonomia. Ok, pero nos ta bai sigui den esei mas den otro puntonan ku nos lo bai trata. Ok, otro punto tambe ku nos ta mira ku e World Health Organization tambe ta duna algun punto interesante ku nan ta dedusí for di pandemianan ku a wòrdu ku nos a pasa den dje òf ku mundu a pasa dor di dje. Anto un di esnan, mi ta lesa e parti ku ta vet gedruk, e ta mustra bo ku e paisnan òf, mi ta lesa e un ratu, bisa, Many countries do now have plans in place which can conclude controversial but sometimes necessary measures such as rationing of resources, enforced installations or guarantee or seizure of goods and property. Ok, dus for di pida aki nos ta mira ku e problema of e situashon ku nos ta den aki por hiba ku paisnan ta haña derechi di kontrolá e resource, e resource ta kiko ta palabra? Posishon of Rekursonan, e palabra rekurso, danki. E rekursonan ku e pais tin, dus e ta yega zover ku nan por kontrolá e rekursonan, nan por enforsá leinan ku nan por tuma den beslag posishonnan, propiedatnan di hende. Dus tur esaki ta leinan ku ta bini ora ta den pandemia. Dus laga nos bisa, si kisas ami mi tin mi negoshi di, mi ta yama mi negoshi outo ku mi ta drecha tayer, anto por ta nan ta bisa mi pa mi por hasi algu ku eigelijk ta kontra lei, Na mi parecer of no ta den ley, e ley por wordo zodanig cambia of adapta cu nan por tuma beslag di mi lugar completo y tur locual mi tin pa asina nan por haci e locual cu nan ke. Ke nos ta mira cu e pandemia tin puntonan importante cu ta bon cu nos tin cu tene cuenta cune, pero nos ta mira tambe cu tin algun peliger. Den e pandemianan ku ta hiba ku e ta toka nos komo persona, ku ta kita nos libertat i ku ta trese leinan nobo ku lo afektá tambe nos futuro. Oke, anto otro parti ku nos por siña, nos ta mira un ehèmpel masha kla. Si nos wak riba screen, nos ta mira ku siman pasá na Estados Unidos nan a saka un lei kaminda e kompanianan ku ta traha e e Masker, e maskernan pa asina por tapa boka, pa por tapa e nanishi, ku nan a saka un lei ku den kuadro ku e lei ta mustra ku nan lo no wòrdu sanshoná. Siendo ku promé tabatin un lei ku nan por wòrdu sanshoná. Dus den e kuadro ku ami, ku por ehèmpel ta un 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 hende ku ta biba den e pais aki, ami por skohe ku mi ta bai kumpra por ehèmpel na na kualke lugá. Mi ta menshoná, mi no menshoná nòmber di lugá, oke, mi ta kumpra un un di e mèsnan ei pa mi por usa. Anto a resultá ku ora mi a kumpr'é, ku mi a us'é, el a di un manera òf otro el a trigger asma òf kualke problema pa mi. Anto ta tin un forma ku mi por bewijs via di dòkter, via sientífikonan ku ta pa motibu ku mi a usa e mès ei, esei a kontribuí ku mi a haña e problema ei. Na Estados Unidos, si bo por proba esei, tin leinan, tin kamindanan pa bo kana hudisialmente pa asina bo por su e kompanianan. So den e kuadro ora bo su nan, manera nos yega tene diferente bia, bo tin ku paga miyones i miyones di florin. Òf den e kaso aki ta miyones miyones di dòler. Pero, awor ta bin e kos, Steven, nan a kambia lei, kòrda bon, wak ki tin skibí, nan a kambia Change in US law will make millions more masks available to doctors and nurses, White House says. Ke men den e kuadro, dor ku nan a kambia lei, Awor e kompanianan por traha miyones di e mesnan ei. Anto e ta laga nos pensa un ratu. Si promé bo no por a traha miyones di e e mesnan ei, dikon awor ku e lei kambia si bo por traha miyones? Anto esei ta mustra nos e ora ei ku awor nan por traha e mesnan ei ku kualke tipo di material. Nan por traha el ku un material inferior. Nan tin ku wòrdu ku por ta e ta kanseroso. Nan por traha kiko ku ta manda pa e e konsument pa motibu ku te na ora e bira malu en e ku problema tin lei ku ta protehá nan ku nan no ta wòrdu di su. Anto esaki ta siman pasá. Dus no ta kos di shen aña pasá, siman pasá. Dus awe nos tin ku paga tinu kua te mesnan ku nos ta bai kumpra un bes aki. Pasobra kisas nos ta bai haña un di esnan ku nan lo bai traha awor aki ku no ta konforme e standarte normal. Ok, anto pa asina nos por mira kon lèsnan importante ku nos por siña. Anto asina tin diferente kos mas ku nos ta mira i nos lo haña nos kuné pasobra ku tempu nos lo bai mira kiko tur mas ta bini for di e pandemianan aki, anto yora ku nos yora ei por tuma prekoushon i ta atento. Ok, otro kos ku nos ta mira tambe ta ku E parti di coronavirus e ta causa cu hende ta sinti nan nan so. Nan so, si. Ora bo tende nan so, ke si ta bisa bo? Nan so. Lonely. Hende ta sinti cu e ta su so. So di mes tur hende den garantena. Anto ta parce cu no tin niun hende pa papia cu bo. Niun hende cu un ke bo. Niun hende pa buska bo drechi. Tur hende tin miedu. Tur hende kore bai skonde. Tur hende bai skonde. Anto ki nos ta mira ku e pandemia aki, ora nos wak den historia, e pandemianan aki, for e pandemianan aki tambe a sali hopi kaso di suisidio, kual a wòrdu ku pa motibu di depreshon ku hende ta kai aden, ta pone ku al final hende ta suisidá nan mes, pasobra nan ta mira ku no tin speransa. Anto ki tristu ta ora un hende ta depresivo. Anto awe nos tin bon notisia pa bo ku nos lo tin kontesta tambe pa kualke hende kisas ku tin strès, ku tin preokupashon òf ku ta den e fase kaba di depreshon ku tambe tin solushon pa abo tambe. Oke, otro punto tambe ku nos por mira kon kristiannan a uni den e kaso aki ku estado pa asina por hasi orashon. Den e kaso nos por mira e protestantnan ta hasiendo orashon pa e presidente tambe di Estados Unidos. Anto un kos ku sin ku nos bai mucho den ta un kos ku semper nos tin ku wak pa keda separá ta e parti iglesia ku estado. Na e momento ku iglesia ku estado bira yega muchu seka na otro ku nan ta kasi uni ku otro, kiko esei ta kousa, Steven? Problema. Pasobra mesun kos ku bo a menshoná hoy ku leinan ta kambia di un ora pa otro, antes un ta por, awor si por, òf antes no ta por i awor si por. Ke men di, dus e por trese, men e por trese algun di e puntonan, restringshonnan. Dus podisé mi tabata adorá na un sierto manera, pero awor mi no por mas. Si antes mi tabata, lanos bisa, esaki ta mi kerensia. Koné, anto awor aki dor di e lei nobo, dor di e pandemia, esei no por mas, dus awor ta bai kontra di loke ami ta kere, kontra mi pensamentu. I nan e ta bira peligroso pa loke mi ta kere. Mira, pasobra awor aki tur hende tin libertat. Di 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 tin e libertad religioso. Como ne? Esun ta adora un manera, esun ku ta haña ta adora e otro manera ku e ta mira ta korekto. Dus awor aki nos tin e libertad, pero manera ku nos ta awor, si lei por kambia pa motibu di esaki, ta nifiká ku nos por kore riesgo tambe pa nos ku ta ku ta kreyente. Eksaktamente. Entonces esei ta esei ta e partinan peligroso. Tur esakinan bo mira ta lèsnan, manera nos ta Nos ta menshoná lèsnan ku nos por siña òf tin ku siña for di e diferente krísisnan aki. Anto e parti e parti nos ta mira ku presidente di Estados Unidos a skohe un dia kual el a yam'é Day of Prayer. Atrobe orashon ta bon, pero pa bo kuminsá skohe un dia. pa orashon pa e nashon den e kuadro ku ta Estados Unidos ya kaba bo a kuminsá mishi demasiado i enalsá un sierto grupito ku al final por bira desgrasia pa otronan. Ok, anto tur esakinan nos ta mira kon leinan ta kambia, anto kon dos grupo ta hala mas serka otro den e krisis aki òf den e kuadro aki e pandemia. Ok, otro punto tambe ku nos por mira, anto nos ta mira esei tambe ku ta tin den pasado kon remedinan natural nos ta mira ku nan a pone ku no por usa nan mas, nan a bèn nan. Anto tur esaki ta Pa motibu ku si nos wak den pasado, bo ta tin por ehèmpel e e fundashon di Rockefeller ku a a finansiá diferente universidatnan, hòspitalnan ku ki meta? Pa asina nan por hiba na e desaroyo di e Big Pharma, lokual nan ta yama e Big Pharma, tur e e remedinan farmaceutical ku awe nos konosé. Anto den e kuadro ei, si bo tin e medisina natural, si bo tin e mata, si bo tin e yerba ku tabata funshoná tur tempu, anto e nan keda gara na dje, bo ta pèrdè benta. Anto kiko tabata e meta di nan e ora ei? Ku nan e ora ei kuminsá un kampaña pa bringa tur lokual ta e remedinan natural, e plantanan natural. Dikon? Paso un planta bo por pone un patento riba dje. Mi por bisa ku an e oregano ei, mi ta pone un patent ku ta ami so por us'é. No Tur hende por. por plant'é. Tur hende por plant'é. Anto eri pa mi por gana sèn mi tin ku krea algu ku ami so por hasi, pone un patent riba dje, anto asina ami por enrekisé mi mes. Anto loke ku ta stroba mi pa mi hasié, mi ta purba boycott. Anto si ta lokual ku a tuma lugá nos wak for di e tempu di diesnuebe diesocho, anto ku a kana yega te den nos tempu awe ku na 2011 nos wak ku Europa a pone un lei kaminda nan ta restringí e parti di uso di e remedinan natural. Anto den e kuadro ei kiko nan ta hasi awor? Kada yerba bo tin ku registrá. Awor ta zona, nos wak ta zona tòg bon tòg. Bo registrá algu ta bon tòg. Un hende ta bisa no tin nada malu pa bo registrá algu, pero e problema ta no ta solamente bo mester registr'é, e yerba awor mester kumpli ku un standarte. Ku nan a pone. I kalidat. Awor ken ta bisa kua ta e standarte? Ta nan a pone. Ken por ta e mata, e yerba ta bin ku un standarte ku Dios a krea natural, pero nan ke awor pa pone algu aseka pa E kumpli ku e kumpli ku e standarte. Anto tur esakinan nos ta mira for di epidemianan, for di e pandemianan, tur e pida, tur e detayenan aki a wòrdu orkestá pa asina nos por kana yega na lokual nos tin. Anto esaki nos por mira den diesnuebe diesocho manera ta mustra ku e fundashon di Rockefeller a usa e pandemia di Spanish Flu, kual e tabata yama, pa asina e por a yega na e meta ku e ta ke, anto nos por mira awe bek ku nan a logr'ele tambe. Ok, paso lokual ta natural awe ta wòrdu mirá komo no bon i e lokual ta no natural ta e kos ku tur hende ta mira ku ta e kos di mas esensial i mas mihó. Un dòkter hamas i nunka por skibi pa bo un remedi natural. No. No por. E tin ku skibi pa bo lokual ku el a siña na universidatnan, esei nan tin ku skibi. Pasobra esei ta lokual e e Big Pharma ta siña. Te Big Pharma mes ta krea institutonan pa por siña dòkternan. Ora bo siña nan, ki bo ta siña nan? Lokual nan kua bo ta bende. Ke men di, dòkter su tarea ta, el a mira, Steven a yega, Steven bon tardi, Steven ta bis'é, mi tin doló di kabes, e ta kuminsá skibi, dos kiko, tal kos, tal kos, duna be pa bo bai, pa bo bai botika. I chèns tambe, eigel no ta tur hende su kurpa tambe ta Meskos. Korekto, E men tin be bo ta bo ta skibi un resèpt un hende ku al final e ta bon kisas òf bo kurpa por want'é bo ta dimi no. Korekto, tin otro reakshon, e por reakshoná ménos bon, korekto. Sí, ta bèrdat. Oke, anto tur esakinan ta lèsnan ku nos por siña for di dje. Oke, anto e último parti tambe nos por mira un. Un hende masha konosí, Microsoft, esnan ku tin Windows konosé Bill Gates, un di e personanan ku tabata mas riku na mundu, òf mas riku, e ta ainda un di e di dos persona mas riku na mundu. Anto si nos wak por ehèmpel, Bill Gates ku su kasá Melinda, nan tin un fundashon ku yama The Gates òf Bill and Melinda Gates Foundation. Anto den e kuadro aki ta algu mas interesante, biyones di dòler nan a skohe, dus Bill Gates a laga su trabou di Microsoft kaminda e ta gana tur su biyonesnan, anto el a skohe awor pa drenta den e mundu farmaseutiko. Dikon? Dikon? E pregunta Bon pregunta, dikon? E bon, e pregunta ta masha. Anto ora nos wak, Si nos wak riba riba pantaya nos ta mira ke ta bisa ku e Gates Foundation ta e di dos donadó na World Health Organization despues di Estados Unidos. Dus nos tin henter un pais ku ta Estados Unidos ku tur aña di nobo ta hasi donashon na World Health Organization. Bou di Estados Unidos no ta bini China, no ta bini Rusia, pero ta bini Bill and Melinda Gates Foundation. Ok, nan ta duna biyones di dollar tur aña di nobo. Anto, mas den e studio aki nos ta bay mira ta kico ta e motibu dicon e personanan aki ta scohe pa hinca nan sèn awor den bacunanan, den diferente companianan farmaceutico pa nan haci diferente testnan pa nan por scrudiná kon pa por yuda hende di sierto forma. Anto tur esakinan ta hiba nos na un kaminda. Anto mas den e puntonan ku nos ta bai kue, nos lo bai haña klarifikashon dikon e personanan aki, pasobra no ta Bill Gates nan so, tin mas persona tambe ta hasié, Mark Zuckerberg tambe di Facebook tambe ta un di nan, ku tambe poko poko ta kitando fo'i teknologia. Anto nan ta bai inbertí nan sèn den e área aki manera Rockefeller Foundation. Kòrda bo nos no tin ku lubidá, Rockefeller Foundation ta un ehèmpel pa nos awe. Oke? For di Rockefeller a hiba ku awe nos tin henter e Big Pharma ku nos tin, ku lokual ta natural ta wòrdu mirá kasi komo inatural, i lokual ta innatural ta wòrdu mirá komo e kos bon i natural. Ok? Anto nos ta sigui mesora pa punto number kuater. Ok? Punto number kuater. Nos ta, nos ta bayendo poko poko pero sigur, Steven. Sí, nos ta yega, nos ta Nos ta yega. yega poko poko pero sigur. Nos ta Pasobra spera. tin ku huntu ku e parti nos tin un komprendé tambe ku lokual bo a splika bo e parti natural. Pero tambe nos tin ku wak eigenlijk kiko tin tras tambe di tur esaki. Loke bo no por mira ku wowo, manera bo a menshoná e parti di fe, fe ta kere den algu ku bo no ta mira. Dus tin algu ku nos no ta mira pero si a wòrdu bisá na nos kiko e ta. Anto mi ta kere manera nos ta bai toka e parti tambe, manera nos ta mira riba pantaya, mi ta kere bo tambe tin algu riba esei. Korekto. Korekto. Entonces, e e punto numero kuater ku ta ta e pregunta ta bisa lo siguiente, ta bisa coronavirus ta kastigu di Dios na ser humano? Ta un pregunta masha interesante. Atrobe, depende ki ki komprendementu nos tin riba e pregunta aki, ta mak uit kon nos tambe ta gedrag nos mes. Pasobra si nos ta wak ku ta Dios a kastigá nos òf ta kastigando nos, nos ta bai komportá di un sierto forma. Anto si e ta kontrali, tambe nos lo komportá nos di un sierto forma. Anto, den e kuadro aki ta importante pa promé ku nos kontestá e pregunta aki, pa nos wak si akaso tin un buki ku ta señalá tur e kontestanan pa e lokualnan ku nos ta puntra awe. Anto den e kuadro aki nos ta mira ku en bèrdat tin un buki, anto e buki aki ta Beibel, este Palabra di Dios manera ta konosí den boka di pueblo. Anto e Palabra di Dios manera Beibel ta bisa ta un lampi i un lus pa nos. Anto den e kuadro si nos wak riba e pintura, e di dos pintura na man drechi, nos ta mira un persona di nan ku un lampi den su man. Anto e lampi si nos paga tinu bon na dje, e lampi ta sirbi netamente pa e persona por dal su siguiente stapnan. E no por mira kiko tin shen meter Steven, mas leu kuné, pero e lus ta duna netamente òf ta lusa su kaminda netamente ku e por dal e siguiente stapnan. Anto sin ku e persona sa segun ku e ta dal stap segun ku e lus ta ilustr'é, Ora e wak, el a yega final di e kaminda, el a yega su destinashon. Anto mesun kos e Beibel ta pa nos. Nos komo ser humano awe en realidat ta den un mundu di skuridat. Anto Beibel ta representá e lus ku ta lusa nos kaminda. Anto e lus ei ta bai guia nos stap pa stap pa nos por kana yega na e destinashon final, kual ta lokual Dios a bisa pa nos ku ta e bida eterno, kaminda nos lo no tin doló mas, no tin sufrimentu mas, kaminda nos lo tin pas eternamente. Anto den e kuadro aki, for di e buki aki, nos ta bai un duik awor den dje pa por haña kontesta riba e diferente preguntanan ku nos tin. Anto den Beibel, por ehèmpel, ta mustra nos ku Dios ta bisa ku for di awor kaba mi ta bisa boso promé ku e sosodé, pa ora ku e sosodé boso por kere ku ta ami. Den e siguiente versíkulo ku ta Juan dieseis kuater, e ta menshoná ku, Ma e kosnan aki mi a papia ku boso pa ora e tempu yega, boso kòrda ku mi a bisa boso tokante di nan. Ke men for di e dos versíkulonan aki nos por konkluí Ku promé ku e kosnan sosodé, kiko Dios ta hasi? Anunsiá nos. E ta anunsiá nos. Ke men di, e no ta un sorpresa pa nos, pa esnan ku skohe pa nan por pone nan bida òf duna nan bida pa nan por studia de Palabra, pa por siña di dje, buska di dje. E ta bisa bo ku delantá kaba e ta ilustrá bo Kiko ta bai sosodé? Anto ora ta sosodiendo, e ta hiba pa bo dependé i gara mas n'esun ku a instruí bo. Anto den e kuadro aki, for di e Palabra di Dios, nos ta bai sigui awor aki pa nos por bai kontestá e gran pregunta si coronavirus, si akaso coronavirus ta kastigu di Dios na ser humano. Ok. Dus dependé ora kon Si bo ta un hende ku ta studia Palabra yori, bo por mira si e ta algu ku Dios a bisa kaba òf nò. Dus si Dios a bis'é, por ehèmpel bisa, Oke, ta bai tin un pandemia. Anto yori mi por ta mas trankil si mi bisa, Oke, Dios a bis'é. Anto yori mi ta bai wak instrukshon, manera bo a mustra den e parti di e e, bo bisa di e lus. Anto bo mi ta bisa, Oke, mi ta den un skuridat, mi no sa. Kon al final mi ta bai sali fo'i den ter e asuntu aki. Dus awor mi ta bai buska e lus, e palabra, pa mi por kana yega siguramente kaminda mi tin ku yega. Korekto, korekto. Sí, ta bèrdat. Anto, den den Juan dieskuater, bintinuebe, nos por mira tambe den Isaías kuarenta i un, bintitres, ta bisa nos ku, I awor mi a bisa boso promé ku esaki sosodé, pa ora ku e sosodé boso por kere. Ke men kasi ta bisa nos meskos ku e versíkulo anterior. Esun siguiente di Isaías 41, 23 ta bisa nos ku konta e kosnan ku ta bin despues, pa nos haña sa ku boso ta diosnan. Si hasi bon òf malu, pa huntu nos wak rònt di nos ku ansha i temor. Oke, for e versíkulo aki ta bisa nos algu masha importante, ke ta bisa nos konta kiko ta lokual ta bini. Pa nos sa ku e realidat ku abo ta Dios. Pues nos por mira dor ku Dios ta Dios, e sa kiko ta bini, kiko no ta bai bini, e konosé futuro. Esei ta prueba pa esun ku skucha i tende, pa prueba e por mira ku te di bèrdat ta Dios poderoso. So si Dios bisa tal kos ta bini, tal pandemia ta bini, Anto si e kere sin bini, en ta Dios mas. Juist, bon ta kere. Bon ta kere. Pero nos por bai mira bek ku tur lokual ku Dios a bisa ta bai bini, a bini presisamente i ta biniendo. I tin muchu kosnan mas ku ta bini. Ok, anto nos por yega e ora ei n'e parti pa nos por kontestá e pregunta, Coronavirus ta kastigu di Dios na ser humano? Ta den e kuadro aki pa nos por kontestá parti ku nos ta bai usa e historia di Job. Esnan ku no konosé Job, bo por habri bo Beibel den Oude Testament, bo ta haña e historia di Job, bo por tuma tempu les'é, pero for di e historia ku nos ta bai haña kontestanan importante pa nos por sa. ku si en bèrdat coronavirus ta kastigu di Dios na ser humano. Ok, dus ora bo wak tambe e kon bisa bo e e virus aki eigen no ta algu nos ta mira ku wowo. Exactamente, nos no por mir'é, nos no por Nos mir'é. no por mir'é, ta p'esei nos a sinta ku distansia, pa Chovin pega mi, de bèrdat mi a mi peg'é so mi sa ke tin e. Exactamente. De bèrdat mi no sa ken tin e, dus p'esei mi tin ku tuma e medidanan ku bo a menshoná. Dor ku e virus aki ta invisibel, bo no ke mester ku mikroskop ku masha kos mes pa nan por mir'é. Asina mes nan por rekonosé den detayes kiko e ta, ta p'esei ta ainda hende ta buska kura ku tur eseinan. Dus e ta algu invisibel. Enton ora ku e ta invisibel, nos tin ku bai seki esun ku si ta mira pa e por bisa nos, oke, kon pa skapa realmente di dje. Ban riba pantaya un ratu. Nos wak e buki di Job manera bo menshoná awor, anto nos ta bai wak unda e enemigu aki ta move. Job kapítulo unu versíkulo shete, e ta bisa, I Señor a bisa Satanas, For di unda bo ta bin? I e ora ei Satanas a kontestá Señor i a bisa, For di bai bin riba tera i kana pariba pabou den dje. Dus unda e ta move, nos ruman Chovi? Di pariba pa bou. Riba unda? Riba tera. Riba tera, korekto. Korekto. Dus e enemigu, nos tin un enemigu televidente ku ta move riba e tera aki. Nos no ta mir'é, mesun kos ku nos no ta mira e coronavirus, nos ku nos ta bringa ku otro, pero siendo ku tras di tur esei Tin un ku ta rul henter e asuntu. Tin un ku ta guia henter e virus aki, henter e pandemia aki, ku awe tin asina tantu problema rondó di esaki. Dus, promé lugá, ki nos tin hasi? Identifiká enemigu. E enemigu invisibel. Invisibel. Nos no ta mir'é, pero sí nos tin un ku sí ta mir'é. Anto e ta konta nos ku tin un enemigu ta move bai bin riba tera, I kana pariba pabou den dje. Pero kiko ke? Nos ta bai wak den Job unu versíkulo dies, e ta bisa, Bo no a traha un trankera, ke men enemigu ta bisa Dios, bo no a traha un trankera rondó di dje, papiando di Job, e ta bisa, rondó di su kas i rònt di tur loke e tin na tur banda, bo a bendishoná e trabou di su man, i su propiedatnan ta oumentando den tera, ma saka bo man awor i mishi kuné, Ku tur loke e tin, siguramente e lo maldishoná bo den bo kara. Dus kiko e ke? Pa nos por maldishoná Dios, esun ku a krea nos. Pa nos por bai kontra esun ku a krea nos, e ta bini den un forma invisibel. P'esei awe, ora ku un hende, e korona aki ataká un hende, e hende kuminsá bisa, Manera Jòb den e kaso ei, no tabata sa di unda ta bini. E di ta kandela di Dios. No berdad? Dus awe hende bisa no, e e coronavirus aki ta Dios a mand'é. Exacto. Berdad? Pasobra dor ku bo no ta mir'é. Pero awe Bijbel ta mustra nos claramente ku e no a bini di Dios sino di ken? Dje enemigu. Exacto. Pero wanta, Job, ora nos wak e historia, Job tabata riku. Nos a mir'é? Pasobra awo i bo a menshoná ku e pandemia hopi bes ta trese un Un kaida di ekonomia. Exactamente. No ta berdad? Ta e, e sistema economico fragil, e ta Fragil. debilité. Awor Job tambe ta ta riku, si nos lesa e kapitulo unu kompleto nos ta mira e tabata riku, anto finalmente ora ku enemigu invisibel aki a drenta, El a sié pober. El a sié pober. Pasobra el a pèrdè su baka, el a pèrdè tur su bestianan, el a pèrdè su yunan, el a pèrdè su propiedat. Dus al final e e e vi e e kos ku a bin riba Jòb ken por a mira. Kual ta p'e tempu ei ta ta un pandemia. Un pandemia. Òf un epidemia pa pa su tempu. Pa su desaster nan, ta bèrdat? El a pèrdè tur kos, su yu, tur kos, i finalmente esei a keda bon. Korekto. Anto wan wak awor kiko a pasa ku Job. Awor prome prome bo sigui bai un parti interesante tambe ku nos por para ketu na dje. Si nos mira e versikulo prome ta bisa nos òf e ta e ta ilustrá na nos ku Dios tabatin un tranke rònt di Job i su kas i su famia. Ke nos por mira ku ta mustra nos ku meskos ku Dios tabata protehá Job, Pa nada un pas'é. Pa nada un pas'é, awe tambe Dios ta protehando nos tambe. Òf Dios ke protehá kada un di nos tambe. Anto, ta konfirmashon pa nos mira ku e mesun Dios djayera ta e mesun Dios di awe. Anto ku tin un enemigu invisibel atrobe ku ke ta bole bisa Dios e mesun kos, laga mi dal hendenan aki ku par di kos bo ta mira kon nan ta bai maldishoná bo. Ke men di, Eigenlijk ta e reakshon ta loke ta e kos. Eksakto. No ta e virus di corona ta lokual ku nos tin bai blame. Awor aki Dios ke mira awor, oke, enemigu ke wak nos maldishoná Dios den e asuntu aki, Bai kontra Dios, pero awor Dios awor ta verwagt di otro lado pa nos por mustra nos fe, nos dependensia, ku awor aki nos ta bai konfia riba Dios Mas ku nunka. Mas ku nunka, nos ta bai tene na dje. Beibel ta bisa klaramente ku ora tur e kosnan aki a bin riba di Jòb, Jòb no a peka. El a keda konfia riba Dios, anke finalmente den kapítulo dos Su kasá mes a bis'é, Maldishoná Dios i muri. Pero e di, No, si Dios a manda kos bon, esakinan tambe nos no tin ku apseptá. Awor, dor ku atrobe, dor ku e enemigu ta invisibel, e no ta mir'é, el a kere ta Dios. Pero Dios finalmente, ora ku el a splik'é, el a komprondé. Awor, wak awor, ora nos bai riba riba e parti, promé ku mi yega einan, mi a menshoná algu di trankera. Den nos mira na versíkulo dies, ta ora ku Dios a kit'é un tiki, enemigu a drenta. Exacto. Awor ora nos ta mira ku e pandemianan aki ta drenta, tambe ta un señal early, manera Mateo 24 tambe ta pone, ku Dios ta halando nos atenshon, pasobra e trankera ta bezig ta kita. Tambe ta kitando e mesun kos. E mesun kos. Dus ora e trankera kita, kiko ta bin? Desaster. Desaster. Anto net den e tempu aki mas ku nunka nos tin ku tene na Dios. Pero bo sa, Chovi, den tur e koki, m'a mira tòg di ora mi ta wak online, mi ta mira den tur e koki tin fiestanan live. Mi sa si bo wak e. Konsiertonan live, mi ta mira di di e artistanan lokal, internashonal. Si, den karentena mes. M'a mira na Italia, m'a mira un video. Por cierto den e otro serie nos lo pasele caminda e DJ a dicidi pone su speaker pafo den su balcon toke di mes den un forma duro y tur hende den nan cas tabata baila riba e muziek te den nan cas. Anto tin ora mi ta puntra mi mes bon e wak ta mesun cu Faro mientras tanto e cos no a yega e no a laga e pueblo bay. Tin be ora cu e cos cu e bo bisiña E kueba un famia di bo, e no yega seka seka di bo ku bo, bo tin e tendensia di ainda bisa, ah, e ta pasa. Bo ta neglish'é. Bo ta neglish'é. Di bèrdat, anto ora nos wak riba screen awo. Anto ta e mesun kos ku nos por wak tambe di, e laga mi kòrda riba e historia di Noé. E mesun kos tambe ku segun tempu tabata bai, e hendenan tabata kome, bebe mas ku nunka. Te ora ku e deluvio Te bin. ora a kuminsá bira sukú ainda nan ta kome bebe, nan di Fiesta, pasa, juist. nan ta fiesta. Ta ora e awa kuminsá kai. E ora nan di Job ta, Noe ta tin rason. Noe tabatin rason. E ora tabata lat kaba. I mesun kos, awe fuera bo drenta den e parti spiritual, Ene ta mei bisa ata na atrobe. Ata na atrobe. Ku Bijbel, ku kos. E kos ta bon te kaminda bo splika. Te kaminda bo splika. Si. Pero kaminda, Bijbel den dje kos kaminda, si. Kaminda hende no sa ku e manera Salmo 119, 105 ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi kaminda. Bo ta bisa atrobe? Bo palabra ta un lampi, lus. Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Asina mes. Primero mi ta bolta na Aruba pa drechi. Pero ban riba e screen, nos ta mira versiculo 12, e ta bisa, E ora e Señor a bisa Satanas, Ata tur loke e tin ta den bo poder, solamente no pone bo man riba dje. Asina Satanas a bai for di e presencia di Señor. Bo por sigui lesa. Dus, ken a bai Pa dal Job of pa hasi tur eseinan? E enemigu. No ta Dios, es un invisibel. Dus e pandemia aki, e virus aki no ta Dios, sino e enemigu. Esei nos tin ku identifiká ta ken ta tras di e kos pa nos no brua e asuntu. Pasobra dikon? Ora tabata no a menshoná ainda, Pero lokual ku nos ta mira aki no ta un plaga. Un pandemia Anto no ta un kual plaga. ta wòrdu yamá, hopi hende ta menshoná plaga. Sí. Plaga. Anto sin ku nos wak, atrobe si un hende ta ta bisa ta hopi importante, mi ta kere nos tin ku strès riba dje, abo ku ta skuchando nos, nos ta supliká bo pa. Skohe tuma djis un tempu pa kuminsá studia de Palabra di Dios. Ora bo Importante. Ora bo kuminsá studia e Palabra di Dios ta bai mustra bo kos, anto e ta bai iluminá bo, e ta bai bo tin mira bida kompletamente, bo ta bai si nunka bo no a eksperensiá pas, nunka bo no a eksperensiá trankilidat, pasenshi, den e Palabra di Dios bo ta haña tur esaki. Den e Palabra di Dios mes ta mustra ku den e kuadro di plaga, E plaganan, en bèrdat Dios ta bay manda plaga, Sí. pero n'e momento ku Dios manda plaga, ta momento ku Ya no tin ya no tin chèns mas. oportunidat mas pa ser humano. Korekto. Anto den e kaso aki, bo ta mira ku ta tin oportunidat. Eksakto. Na bèrdat, Dios fuera oportunidat, fuera tin grasia, fuera kos por kambia, ta nifiká ku e no ta un serada di grasia, e no ta un plaga. Pasobra manera bo a bisa ora plaga kuminsá kai, Ya Dios a para of nan a bisa Dios a stop e ora di di intercede pa hende. Exactamente, enton manera. Huicio a cuminsa cay den e caso Si, ey. enton nos por mira tambe, mas despues nos lo toca e parti tambe, e parti cu ta conoci cu nos a tende over di marca de bestia, seyo di Dios, eigenlijk e parti. Chip. Chip, eigenlijk e marca de bestia esun cu ta mas conoci, cual nan ta. Hopi persona ta marela n'e parti di chip. Tur e partinan ei tambe nos lo bai kue, pero e punto importante ta ku Beibel ta mustra nos, nos ta hasi den Revelashon dje sinku, e ta mustra nos ku ta solamente esnan ku tin e marka di e bestia, e huisio di Dios lo ba riba nan. Anto despues di ku e huisio di Dios ba, ta binida di nos Señor Hesus, kual tin ku bini. Ke mende, si nos bisa awor aki ta plaga, Nos ta yanda e plaganan di Dios, esei ke men di, asina e plaga aki kaba, anto eigenlijk Bijbel no ta menshoná esun plaga aki so, pero asina ke e plaga aki kaba, esei ta sigui e ora ei ku Hesus tin ku bini. Anto den e kuadro esei lo no ta asina. Anto si ta importante ku nos por studia Palabra di Dios pa nos mes, anto asina nos komo ser humano no ta wòrdu distraí òf engañá. Juist. Dus e konosementu di e Palabra di Dios Importante. ta ta hopi importante. Exacto. Pasobra manera Hesus a bisa, Boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso Liber. liber. Dus libertat ta kuminsá na momentu ku e bèrdat drenta. Manera Hesus a bisa, i e bèrdat ta Hesus pa kuminsá riba su mes kaba ta e bèrdat. Dus nos den un kuminsá na apseptá Hesus den nos bida i Ku ta e tambe palabra. ku ta e palabra. Aseptá Hesus ke men aseptá e palabra di Dios. Korekto. I pa nos bin bèk riba dje, nos ta mira ku e enemigu a bai for den presensia di Dios pa e bai seka Yòb. I ora nos sigui wak, e ta bisa kiko e ke hasi i kiko e sa di hende. Wak versíkulo 4 di kapítulo 2 ta bisa, I Satanas a kontestá Señor i a bisa, Kueru pa kueru, si tur loke hende tin e lo duna pa su bida, ma saka bo man awor i mishi ku su wesu i ku su karni, e lo maldishoná bo den bo kara. Ke mei a tabata sa algu ku te awe e ta us'el ku hende. Nos ta mira manera bo menshoná bo e parti ku e DJ ta fiestehá siendo ku E e kantidat di mortonan na Italia ta subi ke tu bai drástikamente. E mishi ku su kueru ainda. E mishi ku su kueru. Ke men e ta sigui toka su su muziknan, di bèrdat ku no ta edifiká e hende, ku no ta guia e hende den e kaminda. E ta blase tur hende ta balia ku tur esei, pasobra ainda kos no a mishi ku nan kueru. Ora ku nan haña sa ku korona bin, ora ku nan a kuminsá tosa seku. Ora ku e kon e bisa rosea kuminsa bira ménos, anto e resien ta bisa DJ para e muzik. Mesora. Mesora. Kon ta bira nan tin un koto bisa ei. Ah, wile. Wile, si, si. Wile. Kon ta bira anto e resi bo tin ku wile e muzik pa kambi'el awor mand'el en un gospel, pasobra esei ta speransa. Pero tur hende ke tene tur alabansa eri. Tur alabansa. P'esei enemigo wak e ta bisa, e ta bisa saka bo man awor i mishi ku su wesu i ku su karni e lo maldishoná bo den bo kara. Ke men awe chofi no ta ora ku e e virus aki kue un hende, te ora i te ora e buska, pasobra e por ta lat. Manera Salomon ta bisa den Eklesiastes nuebe diesdos, morto ta sorprendé un hende kon? Onverwacht. E ta bisa mesun ku un piská ta wòrdu kohé den un trampa, Asina bida di hende ta. Morto ta sorprende hende onverwacht. Nan a mustra ku hende tabata bon bon, despues diripiente e hende dal a bo muri. Manera bo a bisa di e Spanish flu tambe e ora. Ke men di. E no ta algu pa nos tum'é ligeramente komo un joke, no, e asuntu ta awor ora nos mira kon nan ta tuma lugá, manera Beibel bisa, Hisa bo kara na laria for di unda bo yudansa ta bini, Lukas ta bis'é. Pero ban sigui wak, i nos ta mira riba pantaya, ta bisa versíkulo shete, E ora ei Satanas a sali bai for di e presensia di Señor i a suta, ken a sut'é? Satanas. Satanas, unda Dios, el a bai for di presensia di Dios, Satanas a bai, enemigu invisibel, esun ku ami ku bo no ta mira, e a sali bai i a suta Jòb ku blufein ku ta hasi masha doló. E coronavirus ta hasi doló? Sumamente. Sumamente doló. For di su plant'i pia te na su corona di cabes. Awor, en ke men coronavirus, pero pa colmo e palabra corona tambe e tambe ta den. Pa bo mira cu Dios ta hala nos atencion. Te enemigo a bay for di presencia di Dios pa suta Job cu blofen. Ke men awe nos a identifica, Chofi, ken ta esun principal e headman tras di henter e coronavirus. Exactamente. Enton Bijbel ta bisa bo cu Satanas a bini pa por destrui. Horta, mata. Horta, mata y destrui. Destrui. Ke awe ta mata, no ta berdad? Awe ta mata. Yende ta muri. Exactamente. Na Corsou menos tin caso. Exacto. Ke men hopi be nos ta wak nos bisa, ah e coi ta na Italia, ta na China, en yega serka nos ainda. Pasobra e enemigo ta kico Bijbel a bisa nos? E ta bia di pariba pa pabou. Keme el a sali fi China, el a bai pega na Italia. Exactamente. El a sali fi Italia, el a bai Hulanda. Hulanda tambe tur dia e mortonan ta subi. Nan ta aumentando. El a sali fi Hulanda, crusa laman, bin te na Curaçao bin pega hende. Keme di. Pasa medio Atlantico Ocean sigui bin. Correct, dus anke tur avion ta para chovi, aeropuerto ta sera, enemigo tin e poder pa pasa tog. E mester avion, e mester boto, ke men awe ki nos mester, pasobra nos ta mir'é, protekshon. Dus awe no ta mèsk, no ta bèrdat? No ta un bakuna, ta e Dios di salbashon e hende di mester. Ta p'esei awe no ta tempu mas pa nos por sigui den e propio kaminda ku nos tabata sigui. Bèrdat, e kaminda ku nos tabata kana den dje ta momentu pa nos renunsiá i buska e Dios djariba. P'esei, ora ku hende mira e Palabra di Dios i bisa, Ata nan ku Beibel atrobe, gradisí Dios ku nos a bin ku e Palabra. Su ta e Palabra di esun ku bo salba i no lokual ku e mundu ta duna komo salbashon. Pero ke ta sigui bisa, mi ruman? Ok, e ta sigui bisa es punto number sinku, e ta bisa nos unda e pandemia di coronavirus aki ta bai hiba mundu. Nos a wak prome awor nos por a mira ku Beibel ta mustra nos ku no ta Dios ta esun ku ta beis ta kastiga nos komo hende ku e coronavirus. Nos a mira tambe ku nos por a mira ku ta na final di tempu Ora ku Dios duna tur hende e fair chèns pa por skohe sea ku nan ke siguié òf sigui e enemigu invisibel ku ta Satanas, ku n'e momento ei Dios su plaganan lo kai riba esnan ku no ke siguié. Pero mientrastantu awor aki, nos por mira ku ta e enemigu invisibel ku ta Satanas te ta orkestando bes tras bes pasobra el a bini pa hòrta, mata i destruí. Ok? Anto den e kuadro aki ta importante si Satanas ta tras di e coronavirus aki, posibelmente tin mas kos tras di dje. Pa ki motibu? Pa motibu ku e enemigu semper ta traha pa por yega na un meta, un propósito ku e tin. E ta manera un wega di skak. Dios ta beis ta tuma stap akinanan usando hende, e enemigu tambe ta bezig ta usa hendenan ku ta bezig ta dun'é e chèns pa por wòrdu usá, anto asina e riba e tuma stapnan pa por yega na e propósito ku e ke yega. Anto den e kuadro aki ta importante pa nos por para ketu riba e punto aki, si e punto aki ta bai habri nos kada un su wowo. Kosnan ku kisas bo no tabata sa, Kosnan ku bo no a pensa, nos lo bai toka nan awe pa por mustra bo ta den unda tur e krisisnan aki, e epidemianan aki ta bai hiba mundu na dje. Ok? Ok, laga nos wak e ora den Jeremias 33, tres. E ta bisa, Sklama na mi i lo mi kontestá bo. E lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Dus awe tin konan ku nos no sa. Siguramente. Nos ta buska pa sa. Tin kos no, masha hopi kos mes nos no sa. Ami sigur sin ta gina nan. Juist. Nos tin solamente loke nos sa. Exacto. Esei nos sa. Pero awe nos tin un Dios ku por mustra nos kos ku nos no sa. Den otro palabra, siña kosnan nobo serka dje. Lukas 12, 2 ta bisa, No tin nada tapá ku lo no wòrdu revelá, i nada skondí ku hende lo no haña sa. Ke men awe ora nos ta buska pa sa e kura, Dios ta tin e. Di bèrdat? Dus, unda mi tin ku bai? Paso número unu, seka Dios. E por revelá mi, E por mustra mi. No ta seka hende, no ta seka un fermasia, no ta seka un dòkter na promé lugá, sino seka Dios. Di bèrdat, Dios. E sa kiko tin skondí. Anto den e kuadro aki, e sa ki nos ke haña, su e pregunta ta bisa, unda e pandemia ta bai hiba mundu? Ok. Nos no sa, pero Dios si sa. Dios si sa. Si nos ta mira e importancia atrobe ku e palabra di Dios ta bira un tesoro pa hende. E ta bira e kos di mas importante pa bo pasobra e ta bai bira bo guia pa bo bida. Dus den e pandemia aki di coronavirus ki nos tin mester? E palabra di E Dios. palabra di Dios. Ban sigui E wak. bèrdat. Pasobra no tin nada skondí ku lo no wòrdu revelá, ni nada sekreto ku lo no bira konosí i sali na kla. Dus e hendenan awe chovi ta puntra bon di unda kòke bin. Merka ta bisa ta di China, China ta bisa no ta Merka. Dus tur hende awor ta bisa un ta nan. Bo ta kòrda mesun kos ku ora piká drenta, Adam a bisa no ta e muhé. E muhé a bisa no ta e kolebra. Pero al final tur ku a faya a haña. Pero pa grasia di Dios wak awe, ta e grasia di Dios ainda ta vigente pa kada un di nos. Ta p'esei nos tin ku skohe awe, laga nos sigui wak kiko e Palabra ta bisa nos. E ta bisa ta difísil pa bo por sa ken ta tras di tur esaki, debí ku e ta skonde su mes. Un kos nos sa, ku un vírus bo no por wak ku wowo, manera nos a bisa kaba, pues nos por buska e orígen i sa di unda esaki a bin, nos mester akudí serka esun ku sí por mira loke ta sosodé den skondí i ku por revelá na nos loke nos no por mira. Bunito, òf no? Esei ta un speransa. Mi ta djis lesa, la mi skip esaki i la mi lesa 22. Sí, e ta bisa, Te t'esun, Daniel 2, 22, ku ta revelá e kosnan profundo i skondí, ese kiko tin den skuridat i e lus ta biba serka dje. Dus, miéntras ku nan ta bringa ku ta China o ta Merka, Dios ta revelá si ta nesesario di unda tur esaki ta. Pero awe no ta dje dje nesesario pa ami sa unda el a bin. E tei kaba. Loke ta nesesario pa sa ta ku ki posishon mi ta tuma awor. Mi ta laga e kos aki bin, ora ku e kos aki bin, mi ta keda riba mi mes estilo di bida? Òf mi ta permití e Dios di shelu transformá mi pa bida eterno? Wak, e mundu aki lo kaba. Nos a mira tur e hendenan ku a muri bai kaba. Finalmente nan ta morto. Pero si nan bida tabata skondí, esei Beibel ta duna nos den den Juan sinku 28, 29 tambe, si nos bida ta den Kristu Hesus, riba e último dia nos lo skucha e bos di Dios ku ta bisa nos lanta. Di bèrdat? Dus ki dushi ta si morto bin mes, e speransa di bida eterno t'ei na unda? Den Kristu Hesus. E ta sigui bisa, Kòrda kos, mi ke sa balesa esei kaba. Nan skohe un otro. E ta bisa sigui, Efesionan 6, 12, Pasobra nos lucha, ate ta bin, no ta kontra karni i sanger, sino kontra gobernantenan, kontra podernan, kontra forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugá selestial. Tambe e enemigo ku nos tin chofi ta hopi kruel. Exacto. Nos no por mir'é. Nos no por mir'é. Nos no sa unda e ta bini ni unda e ta bai. Pero e t'ei si, wak ke ta bisa aki nan. Anto un un parti hopi hopi importante nos ta menshoné awor ei den e parti di di Daniel 2, 22. Anto Daniel ta un bon ehèmpel ku nos por kue. Anto nos por mira tambe importansia di kiko òf kon nos ta hasi orashon awe. Pasobra nos por ta hasiendo orashon, pero pidiendo Dios netamente loke no ta nesesario pa nos. E mesun kos nos por skohe, nos ta bai en bes nos. pidi Dios guia nos, mustra nos ki stap nos tin ku tuma, kon nos posishon mester ta riba tur lokual ku ta pasando, nos ke bai hasi orashon pidi Dios mustra mi ta ken a kuminsá ku e pandemia òf ken a kuminsá a introdusí e coronavirus aki, ken ta tras di dje. Anto e informashon ei no tin balides, e no ta e no tin niun signifikado ora bo haña sa kiko awor. Ba keda mesun kos. Anto di nos ta mira importansia ku nos mester sa kiko nos ta pidi. So si bo ta pidi algu inkorektamente maske bo por grita haleluya shen bia, 10,000 bia, bo por bisa den nòmber di Kristu Hesus 100,000 bia, Dios no por kontestá bo orashon, pasobra e orashon ku bo ta trese no ta konforme Dios su boluntat. Anto Beibel ta bisa nos ku nos no sa kon pa resa, den Romano ocho. E ta bisa bo, pidi Dios p'e por yuda bo òf instruí bo pa bo sa kiko pa pidi. Anto den e kuadro e mesun kos na nos awe. Nos tin ku pidi Dios yuda nos pa nos por pidi loke ta esensial, loke ta korekto, loke ku nos mester awor aki den e tempu ku nos ta bibando, no pa enfrentá awe so, pero tur lokual ku tin padilanti pa nos. Ok, ta di un parti ku mi ta kere kue tòg, manera bo a menshoná awor i len wak si mi pon-e, kaminda ta mustra nos awe chovi den tur e kòki, ta lanta tòg algun hende. Mi sa si bo por les'é, len wak ku nos but'el, sa ku bo lesa e parti ei, ante mi ta buska e video. Ok, e ta bisa, E enemigu tambe ta konta soño, revelashon, i ta hasi milagernan falsu na kurpa di hende. Anto den Deuteronomio 13, unu e ta bisa, Si un profeta òf un soñadó di soño lanta meimei di boso i duna boso un señal òf un milager, i e señal òf milager ku el a papia ku bo di dje sosodé i e bisa bo, Laga nos sigui otro diosnan ku bo no a konosé, i laga nos sirbi nan, bo no mester skucha e palabranan di e profeta ei. Ok, ta bon einan. Te einan? Ok. Laga nos ku e Revelashon tambe, djis pa menos marka un punto. E ta bisa Revelashon dieseis 14, Bosonan ta spiritunan di demoño ku ta hasi milager. Dus den otro palabra, tjobe tin milagernan tambe, so enemigu, ku ora bo no sa detektá kaba ku ta e ta tras di tur e asuntu. Korekto. Pero mesun kos ke ta hasi hende malu, a, Beibel ta mustra nos ke por hasi hende bon tambe, be, por retirá loke el a buta. Dus awe nos mester paga masha bon tinu, pasobra e palabra ta bisa manera bo resa den Deuteronomio 13, ku tin kosnan ku ta pa desviá hende for dje kaminda korekto. Bo a menshoná ku e palabra di Dios ta e lampi pa nos pianan i un lus pa nos kaminda. Pero bo ta kere ku e enemigu ke pa nos haña e kaminda? Sigur ku no. P'esei e ta introdusí tur e lokual ku nos ta mira esta milagernan falsu tambe. Nos ta bai mira hopi telvideo, ma djis para ketu riba e punto aki, pa nos mira ku huntu ku e coronavirus aki, nos ta bai mira hopi kosnan mas ku ta bai tuma lugá. Pasobra e enemigu ta hasiendo su, manera di bisa, su pasonan final. A Pasobra e punto final ta ku e ke bai bringa kompletamente kontra esnan ku ta kana den e kaminda korekto. Ban wak kiko riba pantaya nos bai mira algu ku a kaba di sosodé. Put your hand on that television set. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. He receive your healing. Yes. Now. Say it, I take it. I take it. I have it. I have it. It's mine. It's mine. I thank you and praise you for it. Yes, Lord. And I forgive if I have aught against any. I forgive. And I praise you that I'm well and whole. I praise you that I'm well and whole. Yes. According to the Word of God. According to the Word of God. I'm healed. Yes. And I consider not my own body. Yes. I consider yes. not my own body. I consider not symptoms in my body. I consider not symptoms in my But only that which God has promised. Only that, only which, that God, which God has Only that what the Word has said. Only that, that what the Word And by His stripes I was healed. And by His stripes I am healed now. I'm not the sick trying to get healed. I'm the healed and the devil's trying to give me the flu. That's right. Or whatever else kind of thing he's trying. Yeah. Ah, healed and well. Ok, manera nos por a mira tur esakinan, televidente, nos a mira ku ora ku tur esakinan ta tuma lugá, nos a mira ku enemigo tambe ta probechá di henter e situashon. Nos a mira e ta usa hendenan tambe, finalmente mi ta mira ta tin algun chofi ku asta sali bai, nan di China nan ta bai. Exactamente, si tambe ma ma Bo a mir'el? Si, mi no sa ku entretanto nan a yega China. Mi no sa, pero nan. Nan a bisa ku nan ta bai par'é pa tur hende por mira e poder di Dios. Juist. I esei ta loke bo ta bisa e ora tambe na komienso. Bo por bisa oke, esei ta fe. Pasobra e hòmbernan a sali fe nan pais, bai China bai bringa kontra di e coronavirus. Pero nos a kaba di bisa ku e ta invisibel. Bo no ta mir'é, dus komo ku bo no ta mir'é einan mes? Ah, den bo kas bo ta pidi Dios i Dios lo protehá bo. No bèrdat? Pero e echo di ami sali bai, sali bai unda? Bringa kontra ken si bo no ta mir'é? E parti ku mi a mira ku ta ku hala mi atenshon, anto e ta eigentlik basá riba un versíkulo mes ku Hesus a bisa, Kaminda ta bisa ku boso lo hasi kos mas grandi ku mi. Juist. Anto e pastornan aki, tin yama nan mes profeta tambe algun di nan, nan a skohe den e kas aki òf nan a menshoná ku awor mundu ta bai mira ku nan ta bai hasi milagernan òf trabounan mas grandi ku Hesus a hasi. Awor, promé ku bo sigui bai, nos a les'é den Deuteronomio diestres diestres. Ke ta bisa? Nan mi djis bai un ratu bèk pa nos konfirmá pa e hende mira eigentlik ku lokual ku nos ta bisando akinan no ta algu kontra dje hende, osea nos no ta menshoná nòmber, no ta algu kontra dje hende, pero simplemente ta pa spièrta e hende pa e no kai den trampa dje enemigu. Atrobe bo no ta mir'é, loke ta hasi ta buta trampa. Komo bo no mira trampa ki E lus ku ta e palabra. Wak e ta bisa den Deuteronomio diestres unu, Si un profeta, ki nan ta yama nan mes? Profeta. Un soñadó. I si e soñadó lanta meimei di boso, unda el a lanta? Ta meimei di nos. I duna nos un señal òf un milager, awor wak e versíkulo dos awor, I e señal òf milager ku el a papia di dje, ku bo di dje, sosodé, i e bisa bo, Laga nos sigui otro diosnan ku bo no konosé, i laga nos sirbi nan, bo no mester skucha e palabranan di e profeta ei ni di e soñadó di soño ei, pasobra Señor boso Dios ta pone boso na prueba pa haña sa si boso ta stima Señor bo Dios ku henter boso kurason i ku henter boso alma. Dus ora ku nos mira tur hendenan sali bai, i si di bèrdat un milager sosodé, a, anto mi sigui su tras, Dios ta atvertí delantá, kòrda bon, el a bisa e pueblo delantá promé ku e kos sosodé. Anto awe Dios tin su forma tambe ku nos por tèst tur hende pa wak si nan ta den e kaminda. Nos ta kòrda Isaías ocho, 20, ke ta bisa, laga nos wak ku nos por kue rápidamente. Isaías Bai e ocho, lei i e sí. testimonio. Laga mi les'el, pa tur hende mira ku e ta den e palabranan tambe por kue. Isaías ocho, 20, e ta bisa, Bai na e lei i na e testimonio si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra no tin lus den nan. Si no tin lus, kiko tin? Skuridat. Skuridat. P'esei awe e palabra. Skuridat ta ousensia di lus. Ousensia di lus, si e palabra di lus, ousensia di e palabra ku ta e bèrdat. Skuridat. Dus den otro palabra, simplemente ta propaganda i ta loke enemigu ta hasi al finalmente pa desviá nos. Tjobi nos ta mira tur e kosnan aki na diferente pais, hende ta yora, lamentá, a mortonan ta bai tur kaminda, nos ta mira tur hende ta spantá i nos ta mira hendenan kuantu hende ta muri, dus esaki ta algu real, algu alarmante ku nos mester para ketu riba dje. Na Kòrsou tur parti e ta mundial manera bo a bisa, pero nos a yega kaminda bo a menshoná tjobi. Un kolapse a ekonómiko. Awor lain para ketu riba esaki un ratu. Ma tende algun pais ta bisa si pero nos tin reserva. Ta berdad aki nan na Kòrsou tambe mi a skucha notisia, nan a bisa nu hende no preokupá, tur hende keda rustig pasobra banko a biña den i nan a bisa ku nan ta. Nan ta bai kobra but, nan ta bai kobra interes. Pasobra laga mi bisa bo hopi hende chofi a yama aden i a bisa ku nan doñonan di trabou a yama bisa ku nan ta bai kita poko hende. I esnan ku nan no ta bai kita nan ta bai kòrta den nan oranan. Dus esei ta nifiká ku si promé ku e pandemia nos a rekonosé ku tabatin un kaida den e ekonomia di Kòrsou, kiko ta bai pasa awor ku awor a bin e pandemia mes aki? Dus laga nos bisa si e ekonomia a sak, laga nos bisa 50%, hopi hende aña nan ta bai otro lugá, bai biba, anto si awor ku e pandemia aki bo ta kere ta subi e 50% Mas ei? abou nos ta bai. Pero e speransa ta wòrdu duná ku tur hende keda trankil. Awor ken mi kere? E hende òf e Palabra di Dios? Ban wak den e mundu awe kiko nan ta bisa nos. E ta bisa teaternan, manera bo a menshoná e ora di e Spanish flu, teaternan, parkenan di rekreo, konsiertonan, tur a wòrdu pará. E ta bisa no tin, kon ta bisa ku ei, bista di un, kon ta bisa ku ei, e ta bisa nan un health threat òf un destrukshon ekonómiko. Ban sigui wak e ta bisa. E ta bisa tur e pelíkulanan, TV show, a tur a wòrdu afektá pa motibu di e vírus aki. Nos a mira Walmart tambe, un di e lugánan grandinan tambe na Merka. Ku ta drai mas mihó. Sí. E ta bisa a kòrta den e oranan dura di e tiendanan aki. Esei ta nifiká. Ku ta abri bintikuater ora. Sí, ku ta nifiká ku e salario tambe di e trahadónan ta baha, pasobra tin ménos ingreso. Wak e ta sigui mustra akinan. I tambe e gruponan di. Aviashon. Sí, aviashon. Ta bèrdat? E ta bisa tambe finalmente por riba na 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 komo bisa yo? Bankrut. Bankrut. Komo ne KLM mes mi tabata lesa ku ta bisa tambe ta plañá tambe pa baha den e oranan di di trahadónan i tambe kita algun hende. Laatst sali un notisia ku ta bisa tòg gobièrnu ta yuda nan, dus finalmente nan por survive un tiki. Aki nan nos mira taksinan, koredónan di taksi tambe. Tur ta struggle paso Tur ta struggle. Si tin hende pa bai traha mas, si tur hende ta den kas, tur hende ta den karantena, e Un tin taksinan trabou. nan no tin trabou. Ok, ban Nos sigui ta mira wak. un domino effect ta sigui ketu Juist. bai. Foi dje corona ku a surgi, na kaminda el a surgi. Yega te seka nos aki nana. Te seka nos. Nos no ta skapa. Ker bisa e preis di gasolin tambe ta baha. Dus ta nifiká yori ku e hende ta bèña ménos, anto yori souiso tur kos ta keda baha. Manera bo bisa, domino effect. Wak ta sigui mustra kinan. E nan ta papia di KLM, di bèrdat? E ke baha den su personeel. Di bèrdat? Nos ta sigui wak kinanan, nos ta mira KLM ke tur bai, ku tin 28,000 trahadó, e tin ku baha den nan. Volkswagen tambe e di el a para su tramento di outo. El a suspendé pa motibu di coronavirus. Nos a sigui mira kinan e impacto global ke ta bisa riba e parti di auto, e sector di auto. Amazon tambe a bisa su trahadónan keda kas. Ok, kiko mas nos ta mira akinan? Akinan nos mira speransanan supuestamente akinan ta sigui mustra nos akinan na Kòrsou tambe, nos lese, e ta bisa. Covid 19 lo kontrae ekonomia di Kòrsou. E ta bisa na e parti ku a marka na kòrá, e ta bisa perspektivanan ekonómiko di e Union Monetario tabata pinta skur kaba for di promé ku e pandemia aki a kuminsá. Tabata antisipá un kontrakshon. Den otro palabra, kinan ta bisa e tabata skur kaba. Exacto. Dus eigenlijk, si nos wak tussen de vingers, el a, e ta bisando nos eigenlijk, e no ta bisa e palabra, ku eigenlijk ta bisa bo, promé ke se ya kaba kos ta fatal pa Kòrsou. Te ku e ta bisando ke men di e no ke ni bisa bo kon mas pió lo bay bira a konsekuensia di e krisis di corona virus ku Ke nos men ta e kos ta viviendo. mas serio, wak, p'esei mi ta bisa bo, Tin hende ta sigui festehá manera ku algun nada un pasa. Pero e ta bai yega serka kada un di nos na nos kas. Di bèrdat, si awor-aki nos ta kome pizza, filuna, ta bai yega kaminda ku filuna pa kome pizza mas. Ta nèt nèt esaki bonchi o esaki ros. so nos por kome. Wak e ta bisa. E ta bisa e Papa ta yama pa un New World Order. Anto kinan, manera bo a menshoná e ora, e ta mustra nos ku dor di un pandemia, kiko a kambia bo a menshoná? Nos ta, nos ta, nos ta mira ku diferente kosnan a kambia. Nos ta mira ku leinan a kambia, pero tambe nos ta mira ku e sistema ekonómiko tambe a kambia. Anto el a mustra kon frágil e ta. Anto dor ku e ta frágil, normalmente ora un kos ta frágil, kiko normalmente e ta wak? E ta buska algu pa supstitué, pa pone algu mas mihó. Awor kon pa por konvensé mundu ku mester bin algu nobo ku no ta permití mundu sufri di e lokual ku nan ta kere ta bon? Korèkt. Dus, usando e pandemia aki, mi por stablesé un pensamentu nobo, un lei nobo, un forma nobo. Nos ta mira por ehèmpel den nine eleven, nos ta kòrda kiko a pasa ku e Twin Tower. Despues ku esei a pasa, di repente bo a mira leinan a kambia, kosnan a bira mas severo. Ántes bo ta pasa den airport, bo ta bai Merka, masha fásil. Awor ku bo pasa na airport, nan a para bo mei dies bia promé ku bo a sali. Anto dor di e Crisis ku ta tin na 2001, e suseso na Estados Unidos ei a pone, ku ora bo nota, el a pasa na Estados Unidos. Pero henter mundu a wòrdu afektá di dje i henter mundu a kambia nan leinan awor di ora un biahero bini, tur e kòntròlnan ku tin ku pasa den dje. E parti di tapment di telefòn, dus tur e partinan ei nos ta mira kon un crisis a kambia henter un situashon. Awo, awo bo tin un faktor aki nan tambe, bo tin e faktor miedu. Pasobra bo tin ku krea miedu tambe, loke a pasa den nine eleven ku e hende ta bisa e e atake teroristiko. Mi tin ku wak bon dus, e ora e mundu ta pro pa e e e e siguridat subi. Ò manera pa su bida por ta mas safe. Dus eigenlijk algu ta bini pa e mundu mes pidi algu. Di berdad mi ta trese un epidemia, mi ta trese un crisis, trese un atake teroristico, anto al final e hende mes ta bisa mi ke proteccion. Dus al final ora ku nan bisa bo nos ke drenta te den bo kas, ora ku nos haña ta bon, Bo ta bisa, Sí, drenta. Pasobra mi ke pa bo protehá mi. Dus awe tin kosnan ku ta wòrdu usá, i laat mi ku ehèmpel aki chovi, e enemigu ta invisibel. Pero kon el a yega serka Eva? Kon el a papia ku Eva? El a usa un medio. Un medio. Un medio kual den e kaso tabata ta e kolebra. Oké. Awe wor. Kiko e ta usa? Korekto. Ke men di awe e enemigu no ta move su so, mesun kos ku Dios tin su ekipo, mesun kos ku Dios tin su tim, e enemigu tambe tin su ekipo, e tambe tin su tim. Su medionan kual e ta hasi su trabou. Su aliadonan. Su aliadonan, korekto. Ban wak, dus riba pantaya ta bisa e Papa ta yama pa un nuevo orden mundial. Awor mi pregunta ta ki mishi Un hende religioso ta yama pa un nuevo orden mundial. Ki plan tin tras dje kos? Dora, suppose mi ta mi tin ku atendé den mi Beibel, guia hende na Kristu, pero awor mi ta pidi pa un nuevo orden mundial. Anto esaki por a wòrdu hopi mas promé ku coronavirus. Awor nos sigui wak. Nos ta mira aki nan, lain bay buta e video pa nos por skucha. We have before us the opportunity to forge for ourselves and for future generations. We have before us the opportunity to forge for ourselves and for future generations a new world order, a world where the rule of law, not the law of the jungle, governs the conduct of nations. When we are successful, and we will be, we have a real chance at this new world order, an order in which a credible United Nations can use its peacekeeping role to fulfill the promise and vision of the UN's founders. When we are successful, and we will be, we have a real chance at this new world order, an order in which a credible United Nations can use its peacekeeping role to fulfill the promise and vision of the UN's founders. Ok, nos a mir'é el a chofi, bo a mir'é kon el a papia, esaki ta Bush, no? Korekto. Kon el a papia di e New World Order, ke menta kos ku masha tempu tabata buska moda pa stablesé, pero no por a stablesé gewoon asina di manera bo a bisa. Mester krea algu pa yega na algu. Nos ta mira kinan, manera bo a menshoná e ora, Mark Zuckerberg, nos ta mira el di Facebook, el a bai bai te na Roma, bai te na Vaticano sega Papa, pa nan por papia. I finalmente ora ku el a kaba di papia, o el a reuní huntu kuné, e tambe a sali ku e mesun pensamentu di tin un struktura global. Dus eigenlijk nos ta mira promé fo'i unda e ta bin, Fo'i kua banda e ta bin, i nos ta mira tur ku bai den e mesun kaminda tambe ta pidi e mesun kos, un New World Order. Te aki nos ta mir'el riba notisia tur kaminda, nos ta mira e ta e papa tambe ta pidi pa kiko? Un ekonomia global. Pero si bo djis bai bai riba e pagina prome di Facebook, si esei? Esaki. Esaki toch? No, es un Despues. otro. Sí, esaki. Anto un parti mas interesante, e ta menciona cu Mark Zuckerberg, esta e CEO di Facebook, ora bon, e ta bisa, e ta promete, e ta promise un orden of un orden mundial, pero awor ta duna algo extra acerca, e ta bisa cu artificial Intelligence. intelligence. Anto, nos no por bai hopi den e área aki, mi ta den e kuadro aki, mayoria di nos por tin internet, nos tin YouTube, bo por kualke kos buska informashon di e artificial intelligence. Anto, si bo bai wak bo ta bai mira ku henter mundu, manera ta bisa un nuevo orden mundial, henter mundu nan ke goberná ku un sensia nobo ku ta ku ta desaroyá su mes manera hende. Anto den e kuadro por ehèmpel un hende si bo wak normal un hende ta for di baby ora e nase ta segun ke e informashon tiki tiki informashon e ta keda graba e ta keda funshoná a base loke e ke siña. Mesun kos nan a krea sistemanan awor ki robòtnan ku ta hasi mesun kos ke men andahand ke pasa eksperensianan e pasa den kos asina tambe ta bira sabí anto e ta aktua riba dje. Anto bo ta bin haña bo ku e sistema ei ta lokual ke wòrdu usa ku a bo no tin mester mas di por ehèmpel un soldat ku por ta tin emoshon awe awe ta tristu en ta hasi su trabou bon no. Esaki ta un kos bo ta bis'é ta asina Un kos ta bo ta bis'é le ya kabesa an e hende ki e komportá su mes malu mi ta kaba kuné un voorbeeld. Anto nos ta mira ku e mundu ta hibando òf e ta bayendo poko poko i mas pa un kontròl kompleto, un dominio kompleto kaminda henter mundu tin ku wòrdu uní pa asina nan por yiba na un kaminda. Anto e kaminda ei ta, ora nos studia via Beibel nos ta mira ku pa bai un guera. Ke men di, nos ta papia di e enemigu invisibel, anto nos ta papia den e kuadro di e Dios Todopoderoso. E enemigu invisibel ke hiba henter mundu pa bai guera kontra esun ku ta Todopoderoso. Korekto, korekto. E guera di Armagedon, manera ta papia den Revelashon dieseis. Dus ora nos mira akinan, tjoe ke men E ora ei esaki ta wòrdu usá, no simplemente hende ta muri, pero tambe tin algu mas tras di dje. Anto nos ta mira ku, nos ta mira riba pantaya, e Papa tambe ta yama pa un New Economic Order. Ke men di den e Nuevo Orden Mundial tambe Ta bai tin. tin un sistema ekonómiko nobo. Nobo, kaminda un ta dirigí e e e ta wòrdu kontrolá via un kaminda Solamente, i ora bo paga tinu awe chove tur kaminda ku bo bai, hopi kaminda no ta tuma sèn mas efektivo. Tin paisnan ku a bira den nan ta yama nan cash less society. Ke men tin kaminda, juist, tin kaminda no ta tuma sèn efektivo mas. Digital so, ora bo wak na Europa, bo wak na Hulanda, tur hende ta bin ku telefòn, pasa nan telefòn, swipe kuné, dus no tin, nan ta mira sèn efektivo. Tur kos ta bai manera un hende ta bisa mi awe, E di, mi ta kue mi telefòn ku asi ta ta pasa sèn pa bo, bo kue ta paga esaki paga esaya, ke men di no tin cash mas. Anto atrobe komo hende bo ta e efisiente, bo Bo ta ta e e leuk. bèrdat si, ke men di mi tin ku bai banko bai para den rei, kana ku yen sèn cash ku nan por atraká mi, pero tur Yes. esakinan bo mira kon e enemigu su plan tabata for inisio, hasi hende pèrdè lus, E mal hende perde lus, nan ta hasi lokura, kual bo ta haña atrako, bo ta haña ladronisia, bo ta haña asesinato, ku tur eseinan, pa asina por krea e ora ei, dor ku tin eseinan, E miedu e atrobe. miedu, e hende ta bai mira, no, mi tin ku protehá, mundu a bira malu, kiko tin ku hasi? Ah, nos tin ku bin ku un otro un forma pa mi no tin sèn kèsh. Ke men bo ta mira yori ku e sistema ta pusha bo pa bo por hiba bo pa bo hasi e lokual Ku e ke? Anto mi hasi mi mes e pregunta, si awe e pregunta bini na henter mundu, si nos puntra, akaso nos ke pa kambia e sistema finansiero ku mundu a funshoná riba dje último shen añanan? Mi ta kere ku 90% di mundu los bisa mester kambi'é awor. Dikon? Tur hendenan ku a pèrdè trabou. Kuantu kompania ta sufriendo? Ke men ken mas ku ku nos pa bisa mester bin un kambio? Pasobra no por sigui asina aki ku un pandemia di laga nos bisa por ta tin tres luna bezig òf dos luna. Tantu di, Por tantu trese morto, tantu tantu. problema, morto, hende ta pèrdè trabou, esun ta mata kurpa, esun ku depreshon, esun ku soledat. Anto bo ta mira e ora ei kon e sistema ta hiba hende poko poko pero sigur pa bai den un direkshon. Korekto, i ora bo mira tambe, mi a mira awe, tuval mi ta mir'é, e hendenan ta bisa, awor ku tin tur e krisis ekonómiko aki, Awor ku e krísis t'ei, awor ki mas nos tin ku protehá nos mes. Anto ta tin un lugá, un kumpania na Merka ku a habri su su portanan pa bende arma. Ta tin hende na rei pa kumpra arma. Como esei nan di, awor ki nos ta tin ku protehá nos mes, pasobra tur hende den un krísis, anto e tiki sèn ku nos tin aki, nos tin ku protehá nos mes. Dus esei, pa bo mira, hasta nan awor ta bin e pushamentu pa bai digital Completamente. Nos mira akinan e ta sigui mustra cu e Papa a reuni cu lidernan economico, tambe riba e parti di finansa, nos ta mira global finance leaders, nos ta mira tur eseinan, hende ta pidi pa moneda digital, manera nos ta mira crypto versus cash, nos ta mira lugarnan cu ya a apsete, akinan den un otro chinedaily.com ta bisa, World's await digital currency back breakthrough. Ok, nos a sigui mira ki nan diesnuebe countries a crea un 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 cos ah pa digitalisa e e cen. Aki nan nos a mira hasta iglesianan, bo mester mira tambe chofi iglesianan tambe wak ta cuenta di swipe cu yenco ke men di tur cos ta birando digital, Tur ah caminda ta bay hasta den e hiba. mundo religioso. Correcto. Tur kaminda, wak e ta sigui bisa. Aparte di esei, e Papa tambe ta pidi pa ekumenismo. Nos ta tene e palabra ei hopi awendia, pasobra den e nuevo orden mundial ta un gobernashon, pero no solamente un gobernashon, pero tambe un iglesia. Anto i nan atrobe ta bin e parti ferfelu ku nos a menshoná atrobe, mi libertat religioso tambe un beki ta bai wòrdu ristringí. I na sierto paisnan ya hende no por kana, Rusia mes, bo no por evangelisá, i tin sierto otro lugá tambe debí na e parti di ekonomismo. Wak ta sigui bisa kinanan Otro religionnan grandinan ku ta enemigu di otro kasi bo bisa awoki ta uní ku otro bèk. I e Papa ta urgi pa tur religion por uni pa pas. Awo, e pregunta ta chofi e hende ke pas awe? Klaro ku si. Pasobra e pandemia trese hopi doló, no ta bèrdat? Sigur. Dus awoki ta ora pa uni, nan ta urgi. Awor ki ta ora pa pas. Ban pone nos diferencia un banda ta loke nan ta bisa, pone bo doctrina un banda ta loke bo ta bisa, dus nan ta bisa bo no para mas riba bo berdad, ami riba mi berdad. Ban buta e bèrdat un banda i ban uni pa pas. Awor e ta zona bon. Ami ta haña e ta zona bon. E ta zona bon, sigur. E ta zona bon, pero nos mester konosé e Palabra di Dios televidente ku ta e Beibel, ku e ta esun ku ta bai mustra nos kua ta e trampanan dje enemigu. Ora nos lesa Efesionan seis 12, Siega dilanti, Dios ta bisa nos bisti e armadura kompletu pa bo por wanta e flechanan dje enemigu. Ki mas ta bisa, Chofi? Riba pantaya mi nos ta mira. Nos ta sigui mira ke ta mustra ku kon e Papa ta urgi religionnan pa nan por yega na un unidat. Ok, ki mas? Nos ta mira. New Pope making Den e firm. kuadro aki ta papiando di e Papa eksistente awor aki ku ta pusha pa un one world religion. Dus e partinan aki e ta hopi importante anto mi ta kere ku nos kada un tin ku tuma nos tin hopi informashonnan mas nos ta kanando un tiki mas lihe pasobra nos ta por kohe kada informashon riba su mes pero pa nos por para ketu e nuevo orden mundial ta konsisti di diferente sekshon. Dus no ta solamente parte ekonómiko mester kambia, no ta solamente e e parti di religion tin ku adaptá pasobra tin mas hopi religion, mas hopi denominashon, pero bo ta haña den e parti di salubridat. Mester tin un sistema di salubridat, mester tin un sistema di edukashon. Dus bo ta bini den tur área di nos bida mester bini un richtlijn, un forma. Anto, e ta laga mi kòrda riba un versíkulo, mi sa ku nos por lesa el, Steven, ku bo ta mas por wak tòg den Revelashon 17, sin ku nos ta bai hopi den dje, ke ta mustra bo ku henter mundu tin ku yega na un unidat, oke, ku nan tin un propósito pa por yega na un kaminda. Enton nos ta wak den Revelashon 17. Versíkulo 13, anto despues nos por lesa versíkulo 17. Ok. Den versíkulo 13 ta bisa, Esakinan tin un propósito. Kinan tin? Un propósito. Nos wak e diferente puntonan ku nos a wak, e diferente artíkulonan ku nos a wak, tur ta hiba na un na propósito. un propósito, ku tin ku yega un nuevo orden mundial. Dikon? Pasobra e sistema ku mundu ta den awor aki no ta e sistema ku ta kumbiní e enemigu invisibel. Enemigu invisibel ke dominio kompleto riba henter mundu. Ok? Anto ta sigui bisa, Esakinan tin un propósito i nan ta duna nan poder i outoridat na e bestia. Ok, den e kuadro aki, si nos am studia, esnan ku konosé un tiki di Beibel, nos por wak por ehèmpel den Daniel shete diesshete, shete bintitres tambe ta mustra bo ku bestia ta representá un reino, un poder, ke den e kaso ta mustra bo ku un grupo di poder, un grupo di reinonan ta duna nan outoridat, nan forsa, nan zeggenschap na un poder. Pa e poder i por goberná henter mundu. Nuevo orden mundial ta bai hiba nos na un pa goberná henter mundu. Enton versíkulo 17 ta sigui bisa nos, Pasobra Dios a pone den nan kurason pa ehekutá su propósito dor di tin un solo propósito i dor di duna nan e reino na e bestia te ora ku e palabra di Dios keda kumplí. Keda kumplí. Kende si nos mira, meskos ku den Jòb, Beibel ta mustra nos ku Jòb a pidi. No, sorry, Job no. E enemigu invisibel a pidi pidi permit pa asina e por a ataká. Anto ki Dios a hasi? Dios a permitié. Den e kuadro ku nos ta mira, Dios ta bai permití ku e enemigu usando ser humano pa nan por ehekutá esun propósito aki i pa al final nan por logra yega na lokual ku Awor nan promé ke. ku bo sigui bai mas leu, Un hende por bisa, Ok, pero wanta, kon Dios por ta permití enemigu? Verás, e hende lo puntra, Ok, pero si Dios ta amor, si Dios ta stima hende, dikon Dios ta permití enemigu hasi i deshasí manera e ke? Dikon Dios a lag'é bin ku un sistema di religion solamente i kita mi libertat religioso? Dikon Dios a lag'é bin ku un sistema di moneda, un moneda digital, ku finalmente mi tin un bai den su wei si mi ke kumpra òf si mi ke bende? Kon bin Dios ta permití? Pero awe promé nos bai maleu, si nos kohe Juan dieskuater i i tambe Revelashon bintidos, pero laat mi resa Juan dieskuater i nos ta mira akinanan kiko Dios tin pa nos. Pasobra tin ora nos ta bringa pa kosnan ku lo kaba, siendo ku Dios tin algu ku lo no kaba. Juan dieskuater, versíkulo un ta bisa, No laga boso kurason bira intrenkil, Kere den Dios i kere tambe den mi, den kas di mi Tata tin hopi lugá di bida, biba, si no tabata asina lo mi no a bisa boso. Paso mi ta bai i prepará un lugá pa boso, i ora mi bai i prepará un lugá pa boso lo mi bini atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. I boso sa unda mi ta bai i e kaminda Boso sa, na mi kue Revelashon bintidos, no, bintiun, sorry, i nos ta mira, wak, loke Dios ke duna nos no ta algu ku ta kaba, Chovi. Korekto. Pasobra e bida aki e ta pasa bai. Pasahero e ta. Pasahero e ta. E ta bisa bo peregrino nos ta. Ah, nos a bini, laga nos bisa, pa un tempu akinan. Loke Dios ke, òf loke Dios ke duna nos, e ta duna nos bida limitá. Pa finalmente wak kon nos ta biba e bida limitá, kiko bo a skohe, si bo a skohe e si òf nò, korona bin, bo a dependé riba dje, finalmente bo a entregá bo bida na dje, i awor Dios a tèst bo ku bida limitá, i awor e ta kla pa duna bo bida eterno, un bida sin límite, unlimited life ta loke Dios ke duna nos. Wak e ta bisa den versíkulo 21, unu. I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo. Ta ken no ke biba den un mundu nobo? Nuevo orden mundial ta un sistema falsu di speransa. Krea un problema pa trese un orden. Pero loke Dios ta hasi ta, E ta krea problema, simplemente e ke pa bo apset'é i finalmente loke ta bin despues ta shelu nobo, tera nobo. E ta bisa e promé shelu, es loke nos konosé, lo pasa bai. Laman no ta eksistí mas, i mira, e stat santu, Jerusalèm nobo, ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brui dorná pa su esposo. I lo mi tende un bos duru for e trono bisa, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. Wak e dushi bo, versíkulo kuater. I e lo seka tur lágrima kita for di nan wowo. Nos wowonan. I lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló, e promé kosnan a pasa. Ke men awe morto ta kai den korona, no ta bèrdat? Pero Dios ta bai Doló tambe ta kai den Doló tambe, pero Dios ta primi lágrima. Pasobra ser kerínan ta muri, òf ora ku e kos kue bo, bo tambe ta yora, so bo sa ku aki un par di ratu bo tambe ta bai graf. I ningun famia nan por dera bo, anke bo ta mira, pasobra bo ta morto, pero nan no por dera bo. Pero finalmente Dios ta bisa bo tene ki, ta bai yega un momento ku lo mi derotá finalmente kompletamente e enemigo ku bo ta mira, lo mi seka tur lágrima, kita tur morto, kita lamento, kita yoramentu, kita doló, finalmente duna bo bida i bida na abundansia. Nos por papia hopi mas, mi ta kere chofi, mi ta kere nos lo tin ku bai bin den un otro seshon, debí ku ya mi ta mira e ora ta avansá i mi ta kere televidente un bes laga e koki sink in den nan mente pa nan por komprendé loke Dios ta ofresiendo nan. E enemigo ta ofresé nos un New World Order pa kaba ku e pandemia aki, e ke duna nos bakuna. Den un otro sekshon nos ta papia di dje, e ke duna nos un bakuna kual finalmente ta parse ke ta kura korona. Pero su su plan ta pa hòrta, mata i destruí. I e mesun bakuna ei ku ta supos pa kura, lo destruí hopi. Pero di mes chofi mi ta kere lo bo tin algu pa remplasá esei di un forma natural tambe den un otro sekshon. Pero mi kier a laga nos bai ku e speransa aki. Mi ta kere lo bo les'é den Jeremias bintinuebe, djesun. Semper ta bon televidente pa nos tin speransa final apesar di tur kos tin un speransa den Dios kende por duna nos salbashon bida eterno. Bo sa keda dushi Chovi? Mientras ku tur e kosnan aki ta pasando, a tur e gritunan, tur e desempleonan, tur e mortonan, Dios su speransa ta ku lo e bai duna nos un bida nobo. A e lo bai transformá nos. E kurpa mortal aki ku korona por Yen mata, defisiensia. ku yen defisiensia, ku yen krekeché, Dios di lo mi transformá esei na mi benida. Lo mi kita e kurpa, kambia e kurpa mortal aki i duna bo un kurpa inmortal, un kurpa sin krekeché, un kurpa ku wowo ku ta mira djaleu, un tin mester i bril, tur kos bo ta haña di nobo serka Kristu Hesus. I why not entregá nos bida kompletamente na Dios? E ta bisa, Jeremias 29, i mi ta resa versíkulo 11, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Ora enemigo a kousa su plan pa mata hende den koe Dios tin un bendishon pa bo, pasobra el a hasi bo para ketu. I esei ya kaba ta un bendishon, pasobra awor bo a para di tur ku a para. Tur hende ta den nan kas. Awor nos por reflekshoná i bisa, No, bèrdat, awor ta ora di buska Dios. E ta sigui, Dios tin plannan pa nos, no pa kalamidat, pero pa duna nos kiko? Un futuro. Yen di speransa. Ok, anto boso, esaki ta e parti si di nos, versíkulo 12, i boso lo sklama na mi. Ki nos tin hasi awe? Sklama na Dios. E ta bisa, i lo mi skucha boso. E ta sigui bisa e ora ei, i boso lo buska mi, ke men ki nos tin hasi awe? Chovi den e vírus. Buskele. Buskele. Anto, kiko Dios a primiti? Ku nos lo hañ'é. Ku nos lo hañ'é. Pues tin un kondishon Sí. pa bo por haña Dios. Pa bo haña Dios. Pues hopi hende bisa, ay djis kere. Kere sí. Kere kiko? Verdat, fe ta akshon. Fe ta buska Dios tambe. E ta sigui bisa e rei, Ora boso buska mi di kon? Kon? Di henter boso kurason. Anto ke ta bisa? I lo mi laga boso haña, haña mi, Señor ta deklará. I lo mi trese boso bek for di koutiverio. Ke men awe e enemigo di tur hende den koutiverio. Ke New World Order, ke krisis ekonómiko, ke pandemia, tur eseinan ta hinka hende den koutiverio. Pero awe Dios a bisa ta bai bin un éksodo, un salida. Anto di e salida ei finalmente ta pa nos yega na e tera primití, e tera ku Dios a primití nos, e shelu nobo i e tera nobo awe, Jofi mi ta kere e palabranan aki mester sirbi komo un speransa pa un i tur pa di awe en adelante nos por buska Dios den te nos kurason. I esei awe mi ta kere ta un mensahe ku nos por sera kuné meimei di tur loke nos a papia. Si bo a lubida algu, no lubida esaki, Buska Dios i E lo laga bo hañ'Ele. Pero no kon ku ta, no ku mitar kurason, no ku tres kuart, sino e Palabra di Dios ta bisa di henter bo kurason, esta, shen pro shento. Si bo hasié dos shen ta mas mihó ainda. Di bèrdat? Anto ta ta importante ku segun nos ta bai sera, promé ku nos sera ku un orashon, pa nos por keda kòrda ku buska Dios no ke men di djis bai na bo rudia awe i hasi un orashon mainta òf anochi i ta nifiká buska Dios. Pa nos por haña Dios, nos tin ku haña su Palabra. Pasobra Beibel ta mustra nos ku e Palabra ta Dios, atraves di e Palabra Dios ta yega na nos. Ora nos hasi orashon, kiko nos ta hasiendo? Nos ta komunikando ku Dios, nos ta tresiendo nos petishonnan na Dios, lokual nos ta pidiendo e. Pero ora nos kabe trese nos petishonnan, normalmente ora bo, mi papia ku Steven, mi bisa Steven, kon bo nòmber ta? Steven ke kontestá mi, òf Steven ta bai kontestá mi. Anto e kontesta di Steven, Mi tin ku ta kla pa mi skuch'é. Den e kuadro ki Dios tambe ta kontestá nos. Anto den e kontesta, einan bo ta haña lokual ta forma un relashon. Dor ku dos hende ta komunikando ku otro, ta forma un relashon. Anto kon nos ta tene Dios? Atraves di su Palabra. Dios naturalmente por papia atraves di hende, atraves di sirkunstansia, atraves di evento, pero tur lokual sea ku ta atraves di hende òf evento, sirkunstansia, tur mester den harmonia ku e Palabra. Ora mi bisa harmonia, esei mi ke mende ku e lokual ku un hende a bisa mi no por ta bai kontra loke e Palabra di Dios ta bisa. Ta p'esei nos mester ta atentamente den e tempu ku nos ta bibando pasobra tin mil i un engaño. Anto ki Dios ke pa nos hasi awe? Busk'Ele ku henter nos kurason. Ora bo buska Dios di bèrdat ku henter bo kurason, esta ku henter bo mente, esei ke mende bo ta buskand'e sin reserva, sin importá kiko bo por pèrdè, sin importá kiko ta inanan. Bo ta dunando tur i tur. Anto esei Dios ke, no pa nos so, pero pa abo tambe ku ta sintonisando nos Pa awe bo skohe pa duna tur i tur na bo Dios. Amen. I e Dios ei lo transformá bo kurason siguramente, lo duna bo un futuro yen di speransa. Amen. Ok, anto ku e palabranan aki nos ta yega na final di e programa pa awe. Part uno. Part uno, korekto, nos ta final di part uno, lo bai tin mas, anto bo por wak tambe riba nos Facebook page tambe òf riba nos YouTube channel, bo ta haña diferente mensahenan tambe di bista profétiko, tin kosnan ku nos no por a bai dip awe den dje ku bo ta haña den e otro un videonan ku ya kaba nos a graba, anto asina ku bo por tuma tempu mirando ku mayoria di nos ta den garantèna, ta netamente pa tempu pa por studia i buska di Dios. Ok? Amen. Ke palabranan aki mi ta pidi Steven ke por sera pa nos den orashon. Ok, laga nos resa. Tata di amor, nos ta agradeci bo Tata pa e tema aki Señor di spiertamentu. Tata bo a mustra nos den varios area Tata kon eigenlijk bo ta yama nos Señor. Bo a mustra nos Señor ku a veces Señor bo ta permiti sierto kosnan pasa, no ku tabata hacié, pero enemigo ta hacié. Pero bo ta permití, Señor, sierto kosnan pa hende, Señor, por bin bei, por lanta fo'i soño, Tata, i di bèrdat awor sí entregá nan kurason kompletamente. Tata di amor, nos no ta pretendé di ta kla, ni nos ku ta sintá aki nanan, pero, Señor, nos ke pa tantu nos komo tur esnan ku tin fo, Tata, por tin un relashon ku Bo, Tata, un relashon kompleto, sin estorbo meimei. Permití ku e video aki Tata, e transmishon aki Tata, por yega den kada kas i ku bo Spiritu Santu por papia na kada uno Tata. Esei ta nos deseo Tata, pa tur mundu, henter mundu por ta prepará Kòrsou i tur e otro paisnan por ta prepará pa ora ku bo bin bèk tur por ta kla pa topa bo den gloria. Danki Señor, nos ta pidi esaki, tur esaki den e nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Asina televidente, nos ta warda bo den otro programa, kòrda share nos kanal di YouTube, Ainda Tin Speransa, SA patras, i asina bo por wak e video bek bes tras bes, share ku bo amigunan, bo famianan, i asina bo por krese den konosementu di e Palabra. Ku Dios bendishoná kada un di boso. Chau chau. Bista Profétiko. Bista profétiko ta presentá pa abo e profesianan di último tempu ku abo i ami mester sa di dje. Ta p'esei, den bo programa Bista Profétiko, nos lo bai di detayes pa detayes pa asina duna bo un konsepto kla di e profesianan di último tempu den e buki di Daniel i Revelashon i e demas profesianan manera Zakarías, Nehemías i otro bukinan den Beibel profétiko. Pero nos lo kompará nan ku e tempu aktual ku nos ta biba aden, i nos lo bai ku bo den historia, bin ku bo den presente i mustra bo kon kla Skritura ta amplia pa nos e tempu di kual nos ta biba aden. P'esei Dios a bisa, Bendishoná ta esnan ku. ku ta lesa i paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den e bukinan di profesia. P'esei awe, abo televidente tambe mester ta parti di e programa aki Bista Profétiko tur djasabra, live riba bo Facebook i tambe riba YouTube. P'esei no keda sin subscribe, no keda sin like i no keda sin share ku esnan ku bo konosé pa nan tambe haña un bista amplio i kla en kuanto di e tempu ku nos ta biba den.